Kè' lè sabi. Wah. Ghi' ta' anyanyi. Sapa andi' binè jâ, Ka'? Ghibâ molè kadâ', ghibâ molè kadâ', Ka'. Nah. Oh, Bu' Kalèbun. Enjâ'. Sapora, Pak, Bu', malaka. Punten, enjâ', enjâ', dâggi' engko' adâ'. Punten, punten, èngghi anyanyi ghulâ, dâggi' anyanyi. Anyanyi ghulâ. Ta' langkong, Pak, Bu', nèngghi sapora. Nyangghu rajina rèng biyasa ghi' ghulâ èngghi. Enjâ' mending Kalèbun bebas dâ' remma, Bu'. Apa? Apa ghu'-lagghu' mon nemmo jhândhâ dinna' sè ngèbâ kaka kan ghi' bâghi ka Kalèbun. Yâ. Èngghi anyanyi marèna ghulâ. Tinggal request, napa minta lagu lawas, lagu anyar, napa minta lagu barat. Bo, dâri sapora kabbhi, nah. Pon. Dhâddhi Kè' Lèsap nèka polana nyaraddhin bânnya' tamoyya, bânnya' tamoyya, pas èjâgâ bi' Rato Sosrodiningrat. Èjâgâ, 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 pas tempat nèka ènyamaè Pajâgân mangkèn, Pajâgân Bhângkalan. Polana èjâgâ, Kè' Lèsap nèka ta' senneng, Ka'. Ta' senneng. Akhèrra Kè' Lèsap nèka dâri Bhângkalan, pas ngallè ka bun tèmor, Bu'. Ngallè ka bun tèmor. È bun mor dâjâ kanto nè, pas bâdâ sèttong ghuwâ. Ghi, nyamana Pajundhân. Pas atapa Kè' Lèsap nèka. È Pajundhân nèka ataonan. Onèng Pajundhân, ghi? Pajundhân. Dhâddhi Kè' Lèsap nèka pas atapa è Pajundhân nèka lho, dâri bun bârâ' buru ka bun tèmor, majâu dâri rato. Anapa? Polana èjâgâ. Ta' kasokan Kè' Lèsap. Akhèrra pas bâdâ è Ghunong Pajundhân nèka pas atapa. Ataonan, pas è Pajundhân nèka pas andi' sèttong ghâman nyamana Kodhi' Carangcang nyamana. Dhâddhi sè è Pajundhân nèka Kè' Lèsap pas andi' ghâman nyamana Kodhi' Carangcang. Sè Kodhi' Carangcang sè ollè è Pajundhân nèka, nèka mon acaroka bân orèng Kè' Lèsap, Kè' Lèsap ta' osa mangkat. Todhi'na nèka èocol, entar dhibi', matè'è dhibi', abâli polè todhi' nèka. Dhâddhi Kè' Lèsap nèka marè atapa è Pajundhân nèka pas ollè nèka, jân saktè. Lha, Kè' Lèsap kapan saktè nèko ta' pas terro ngowasa'ana Madhurâ, Ka'. Kapan saktè pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Lambâ' karo kèng ghi' nyaraddhin, ten karo kèng bânnya' tamoyya, ta' endâ' èjâgâ. Kapan èberri' kakowadhân atamba, atapa è Pajundhân pas ollè Kodhi' Carangcang nè, akhèrra pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Kè' Lèsap nèko pas ka tèmor, entar ka rato palèng tèmor. Rato palèng tèmor nèko pas ètangtang bi' Kè' Lèsap nèka. Rato nèka èperrangè bi' Kè' Lèsap, berhasil dikalahkan hanya dengan waktu satu malam. Sangèneppan, sangèneppan ko samalem, sangènep. Akhèrra rato sè palèng tèmor nèka pas ènyamaè Sangènep. Sampè' mangkèn pas terkenal kalabân Kabupaten Sumenep. Taon dâteng, ta' ènggi? Sampèyan sè entar, ontong. Apa-napa? Karna kalabân semangat è awwal taon ibadah kadhi mangkèn, ka'dinto insyaallah bhâkal tafa'ulan. Salama sataon sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang alako ta'at, bhâkal èpaghâmpang alako hijrah, bhâkal èpaghâmpang alako lan-jhâlân salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, jelas, jelas, ghi. Mangkana, tahun baru Islam nèka, torè kaulâ bân ajunan kalako ibadah ma'lè salama sataon kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ghâmpang alako ta'at bân alako ibadah. Alhamdulillah, ajunan tamaso' orèng sè èpèlè bi' Allah entar. Padahal sè hadir nèka cè' mon ghellâ' ma' kalèbunna kassa. Bâdâ tor kadhâng sè jhâuwân dâpa', sè semma'an èling-jhelling ta' èkatèla. Ènggi, kan? Ma' bisa èpèlè bi' Allah sampèyan èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Pon. Taon baru. Ngallè ka sè bâbâ'ân. Haul. Mayu pas molè. Lo' molè, sampèyan. Korang mayu. On korang mayu ka manto, fi, ana. Iyâ, ollè kita èbahas, Bu. Nèka kan Muharram marè èbahas satengnga jam la. Pas abahas Muharram satengnga jam, napa haul satengnga jam. Kan cokop sajjhâm. Mènta bârâmpa jam sampèyan? Bârâmpa? 2 jam. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel mon 2 jam, Bu. Mon orèng pa' ta' èbâghi ambu sakalè, ngangghuy solar ghulâ ghi. Jhâ' ghulâ ngangghuy la'ang. Pon, mangkèn haul. Berbicara haul, haul nèka adu'aaghi, hadirin. Du'a nèka bâdâ du'ana ana' ka rèng towa, bâdâ du'ana orèng towa ka ana'. Ngghi? Ketika sareng ulama diteliti, ternyata antara du'a ana' ka rèng towa bân du'ana orèng towa ka ana', ka'dinto kalimat hadissa ta' padâ. Dhâddhi, redaksi hadis yang menerangkan du'ana ana' ka rèng towa bân du'ana rèng towa ka ana', ka'dinto ta' padâ. Napa sè ta' padâ? Sanèka. Ketika Nabi Muhammad abahas masalah du'ana ana' ka rèng towa, conto neng sèttong hadis, Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin shalihin yad'u lahu." Mon manossa matè, sadhâjâ amalla pegghâ' kacuali bâdâ tello' sè lo' pegghâ'. Sè partama, shadaqatin jariyah. Ca'èpon ulama ahli hadis, al-waqfu, wakaf nga' masjid nè. Otabâ sè nyombhâng ka masjid, nyombhâng karpet, nyombhâng semmen, nyombhâng keramik, nyombhâng kaca, nyombhâng lako. Masjid èangghuy ibadah, masjid èangghuy Jum'at, ghânjhârân aghili ka sè nyombhâng. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè manfaat. Kèyaè molang, ghuru molang, ghuru wafat. Maka dhâri santrè sè ngamallaghi èlmo, aghili ghânjhârânna ka kèyaè, meskipun ta' èkhosos, napa-napa polè èkhosos. Sè nomer tello', au waladin shalihin yad'u lahu. Otabâ na' poto soleh, na' poto soleh nèka yad'u lahu. Nèka ca'èpon ulama ahli hadis ngangghuy lahu. Mè' ngangghuy lahu, karna huruf ngejjhir lam bân ala nèka ma'nana ta' padâ. Mon lam nèka mempunyai faidah manfaat. Artèna ca'èpon ulama ahli hadis, du'ana ana' nèka sè mandhi ka rèng towa, mon ana' nèka adu'a bhâghus, mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, du'ana ta' kèra dâpa'. Kèng mon ana' adu'a bhâghus ka rèng towa, du'ana bi' Allah langsung ètarèma. Jelas? Sabhâligghâ, ketika abahas du'ana rèng towa ka ana', huruf marènta ngejjhir ngangghuy ala. Buktèna, Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aul walidi ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatihi." Bânnè li ummatihi, tapè ala ummatihi. Ala nèka ca'èpon ahli nahu, andi' faèdah malarat otabâ mosakkok otabâ ta' saè. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana Nabbhi ala ummatihi, malarat attas ommaddhâ. Artèna, mon ana' ka rèng towa sè mandhi mon adu'aaghi bhâghus, kèng mon rèng towa ka ana' sè mandhi mon rèng towa nèka adu'aaghi jhubâ'. Jelas? Mangkana tè-ngatè, Bu. Sampèyan makè pegghel dâ' remma, lebbi-lebbi ka pottrana sampèyan, sènga' jhâ' sampè' kalowar kalimat jhubâ'. Napa-napa polè sampèyan kèng adu'a, ta' adu'a kèng ngoca', "Kakè, Cong, pacè' malarat dhâddhi apa? Sènga' calaka'." Tè-ngatè. Al-bala muwakkalun bil mantiq. Bânnya' ana' nèka cobâ ghârâ-ghârâ rèng towa ngoca' ta' sadar. Ollè pegghel jhâ' sampèyan manossa. Kèng makè pegghel, cokop è atè jhâ' sampè' kalowar ka lèsan. Karna mon parkara jhubâ' kalowar ka lèsan, tomèbâ ka pottrana sampèyan. Ta' padâ bân du'a bhâghus. Nabbhi bân Rasul nèka andi' du'a mandhi ka ommaddhâ. Kèng sè mandhi mon adu'a jhubâ'. Nabbhi Nuh ka'dinto ngajhâk ommaddhâ maso' Islam. 800 taon ka'dinto ollè orèng nèng 80, Bu. Ollè orèng nèng 80. Mara, berarti kan 10 taon ollè sèttong. Mon teppa' ka rèng kanto pas ngajhâk 10 taon ollè sèttong, yâ la ambu bâ dhâddhi nabbhi. Nemmen bhâko bhâi. 10 taon ollè orèng sèttong, Bu. Ya Allah, cè' rèngan mangkèn. Wah, ta' èterrossaghi na bahaya. Anta kok èlaporraghi ka polisi. Pon jelas, jelas. Dhâddhi, akhèrra Nabbhi Nuh adu'a. Pagghun, Ka', ta' atamba. Nabbhi Nuh adu'a malè ommaddhâ noro', pagghun ta' atamba. Akhèrra bi' Nabbhi Nuh pas èobâ du'ana. Sè èdu'aaghi anyo'on salamet ka Allah ro, pas èobâ. "Ya Allah, Pola ta' ghellem salamet ommat kaulâ la pas pacalaka bhâi. Bherri'i banjir marè, langsung èro aghâbây kapal, Ka'. Dhâddhi mon adu'a bhâghus, bâdâ prosessa. Kèng mon adu'a jhubâ' langsung èsembhâdhâni. Nèka du'ana Nabbhi dâ' ka ommaddhâ. Padâ bân du'ana rèng seppo dâ' ka na' poto. Rèng towa mon adu'a bhâghus ka ana', mon terro mandiyâ, kodhu bâdâ ghândhènganna. Tèngghu bi' sampèyan, mon bâdâ na'-kana' sukses, mon bâdâ na'-kana' hebat, tèngghu rèng towana. Salaèn ahli adu'a, pastè andi' keistimewaan. Mungkin ahli apasa, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli sodako. Dhâddhi du'a bhâghus rèng towa ka ana' nèka sè mandiyâ nangghing bâdâ ghândhènganna. Imma ahli dzikir, imma rèng towana ahli ngajhi Qur'an, imma rèng towana ahli jâgâ malem, imma rèng towana lambâ', baru du'a bhâghus ka ana' nèka mandi. Kèng mon adu'a jhubâ' sampèyan, ta' osa ghândhèngèn, langsung ètarèma bi' Allah. Paham, paham, Bu'? Paham, Ka'? Mandhâr salametta, ghi? Mandhâr salametta. Dhâddhi, mon andi' ana' ka rèng towa, bhâghus sè dâpa'. Mon jhubâ' ta' kèra dâpa'. Hadirin, dhân kaulâ mangkèn acarèta. Pon, kèng nèka tutur tinolar. Carèta kopèng ka kopèng, lèsan ka lèsan, adâ' kètabbhâ. Jhâ' tèngghu neng Baijuri, tadâ' nèka. Kèng bi' dhân kaulâ mangkèn ècarèta'aghi nèka sampèyan. Setuju? Setuju? Makè ta' setuju apa ghuna carèta ghuna? Wah. Ya, mon pas kabbhi pan ngoca' ta' setuju, ngoca' ta' setuju, pas ètoro' kabbhi, ya ta' rè-marè pidato. Pon. Dhimèn è Bhângkalan, Ka'. Bâdâ sèttong orèng sè terkenal. Nyamana Kè Lèsap. Onèng Kè Lèsap? Bilâ temmo? Onèng èko, onèng èko, Bu'. Jhâ' kaulâ sè dâri Bhângkalan lo' tagebbhuk bisa arèng Mekkasèn bisa onèng ka Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka pottrana Raja Sosrodiningrat Bhângkalan. Karaton atau Raja Sosrodiningrat nèka andi' rajhi sè nomer duwâ', orèng Pocong. Orèng Pocong nèka è Bhângkalan nèka bâdâ dhisa, Ka', nyamana Dhisa Pocong. Dhisa Pocong nèka bâdâ è Kecamatan Traga, è Lao'na Mèra. Dhâddhi kassa' bâdâ kecamatan nyamana Kecamatan Traga. È Kecamatan Traga nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Dhisa Pocong. La Raja Sosrodiningrat nèka abinè sè nomer duwâ', orèng Pocong nè, mangkana sè binè' nèka pas terkenal kalabân sebbhudhân Nyai Pocong. Makamma mangkèn pagghun bâdâ è kassa'. Petilasannya, tempat tapana bâdâ è Dhisa Pocong nèka. Andi' ana' lakè' pas èberri' nyama Kè Lèsap. Ngghi? Andi' nyama, andi' ana' lakè' ènyamaè Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka apèsa bân rato nèka, bân raja nèka apèsa neng-enneng bân embung è Dhisa Pocong. Kè Lèsap nèka molaè ghi' kènè' lebur atapa, lebur akat-trakatan, maklum rèng kona hadirin, atapa atrakat. Atapa è ka'dimma Kè Lèsap nèka? Kè Lèsap nèka atapa è Ghunong Ghegger. Ghunong Ghegger nèka namèra ka dâjâ, Ka'. Ghegger. Mon è bârâ'ân Bâlighâ kassa', Ghighir. Dhâddhi bâdâ duwâ', bâdâ Ghunong Ghighir, bâdâ Ghunong Ghegger. Mon sè Ghegger namèra ka dâjâ, mon Ghunong Ghighir è bârâ'ân Bâlighâ. Mon sè ghighir malolo, rèya. Dhâddhi mon sè bârâ'ân Bâlighâ tè-jhâtè kassa' nyamana Ghunong Ghighir. Lebur atrakat, lebur atrakat, atapa-atapa. Kè Lèsap nèka ghu ta' pas bi' Allah èberri' keistimewaan bisa bâ-nambâi, bisa rat-nyaratè orèng. Akhèrra, Kè Lèsap nèka pas èpangghi bi' Karaton Bhângkalan, jhâ' ahli bâ-nambâi orèng, pas èpanggil èghibâ dâ' ka Bhângkalan, hadirin. Èghibâ dâ' ka Bhângkalan. Ghi? Akhèrra èkapolong bi' Karaton Bhângkalan, kèng Karaton Bhângkalan Sosrodiningrat nèka ghi' ta' onèng jhâ' nèka pottrana. Ta' onèng. Nèka jhâ' pottrana ta' onèng. Kèng Kè Lèsap tao jhâ' nèka bapa'na tokang. Akhèrra, rammè tamoy è Bhângkalan, èkapolong bi' karaja'an, rammè tamoy, hadirin. Polana rammè-rammè tamoy bânnya', tamoy bânnya', tamoy bânnya'. Akhèrra bi' Bâlândhâ, Rato Bhângkalan nèka pas èhasut. Tè-ngatè kakè. Kè Lèsap jhuwa bânnya' orèngnga. Arè ghu'-lagghu' macem aberontak arèya. Macem kakè èpakala ghu'-lagghu'. Akhèrra Kè Lèsap nèka bi' Rato Bhângkalan pas èjâgâ, hadirin. Tiap paddhu èjâgâ, èberri'i orèng sèyang malem, èjâgâ tako' Kè Lèsap nèka memberontak. Mangkana tempat Kè Lessap sè neng-enneng nèka mangkèn è Bhângkalan pas ènyamaè Pajâgân. Dhâddhi è Bhângkalan bâdâ sèttong tempat nyamana Pajâgân, mè' ènyamaè Pajâgân, polana è tempat nèka tempat pajâgâ'ânna Kè Lessap sè èrato bi' Raja Sosrodiningrat, ngghi. Dhâddhi è Bhângkalan nèka bâdâ tempat nyamana Pajâgân, bâdâ tempat nyamana Pècènan. Pècènan nèka tempat tokona emmas mangkèn. Kala ènyamaè Pècènan, lambâ' kennengnganna Cèna. Dhâddhi ènyamaè Pacèna'an, pas terkenal kalabân Pacènan. Kèng makè Cèna lambâ' ghi' zamanna Syaikhona Kholil, ta'luk ka Syaikhona Kholil rèka. Mangkana lambâ' Cèna nèka toman sèttong bâkto, bâdâ rè' kalowargana matè, sè Cèna nèka. Pas acabis ka Syaikhona Kholil, "Kèyaè, kalowarga ghulâ bâdâ matè. Ghulâ mon ngatèla' rèng Islam matè èentarè bi' sampèyan èbhâjângaghi kan pas rammè tatangghâ mè' cè' lebura. Ta' langkong napa kalowarga ghulâ sè matè nèka bhâjângaghi, èko." Sementara è dâlem Islam, abhâjângaghi orèng kafir nèka ta' ollè. Abhâjângaghi orèng sè lo' Islam hokomma haram. Dâ' remma Syaikhona Kholil, yâ. Entar abhâjângaghi ta' ollè, ta' entar, budhu dhâggi' bân masyarakat Bhângkalan. Akhèrra Syaikhona Kholil pas ngondang sadhâjâ kèyaè Bhângkalan. "Hè, para kèyaè, noro' engko', yu. Bâdâ Cèna matè èro bhâjângaghi, mayu bhâjâng." Wuh, ghetton kèyaè Bhângkalan. Dâ' remma Syaikhona, jhâ' rèng matè Cèna pas èbhâjângaghina. Iyâ, polana sè ngajhâk Syaikhona noro', hadirin, noro'. Kapan dâpa' ka tempat èsadhiyâ'aghi mayyiddhâ. Syaikhona Kholil pas adhâbu, "Akomat, akomat, kèyaè sèttong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sanèka. Pan marè akomat pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Anu, mayyiddhâ jâ' osong allè bâ' Kebun Tèmor." Iyâ, osong. Mayyiddhâ bâ' Kebun Tèmor. Ngimami Syaikhona. "Usolli fardaz zuhri arba'a raka'atin." Allahu Akbar. Abhâjâng dhuhur, Ka'. Abhâjâng dhuhur kabbhi bân kèyaè. Marè abhâjâng, kalowargana Cènana pas entar. "Kèyaè, jhâ' dhâng-ghâdhâng ghulâ makè Cèna. Ghulâ lo' cè' bhughângnga, yâ." "Anapa?" "Ghulâ ajhelling sè rèng Islam èbhâjângaghi kassa' mayyiddhâ sè bâ' è adâ'â." "Anapa dhing ana' ghulâ mè' sè bâ' è budi bi' sampèyan?" "Abâ, padâ terro salameddhâ makè dhi' ghulâ padâ terro maso'a sowarghâ. Jhâ' dhâng-ghâdhâng makè ghulâ Cèna. Mè' pas sè bâ' è budi." Mèsem Syaikhona Kholil pas ajâwâb, "Oh, èngghi, Ka'. Rèng Islam kassa' kala èsabâ' è adâ' mayyiddhâ, kassa' polana ka jhâlânna sowarghâ la tokang. Dhâddhi èsabâ' è adâ' makè mangkat dhibi' lo' pa-apa. Mon Cèna nèka ghi' lo' tao, mangkana kodhu noro' bunte' bâdâ è budi dhâddhi." Akhèrra nèka ghi' sakèng dhâri pènterra, Ka'. Sakèng pènterra ulama lambâ' ghi' nga' nèka. Dhâddhi lo' dhâddhi lan-jhâlân budhu. Jhâ' sakènga ta' entar kan budhu nèka, èngghi kan? Mon èbhâjângaghi ongghu, kan pas budhu secara syariat. Iyâ entarèn, tapè ta' budhu. Padâ bi' Kè Samsuddin Ombul. Syaikhona Kholil nèka andi' santrè nyamana Kè Samsuddin. Kè Samsuddin Ombul nèka wali. È bâktona Kè Samsuddin nèka bâdâ sèttong orèng akurbana. Akurbana. Kalowargana kabellu. Ana', eppa' bân embu' pas andi' ana', hadirin. Mènnem. Dhâddhi bellu' eppa' bân embu' andi' sapè sèttong. Atakèn ka kèyaè, "Kèyaè, ghulâ terro akurbana. Kèng kalowarga ghulâ bellu'. Sapè sèttong cokop, ghi. Kèng sapèna lempo nèka." Cèpon ta' cokop. Kèng lempo nèka pola cokop. Ca'na kèyaè, "Yâ, ta' cokop makè lempo, Ka'. Cokop pètto' sapè nèka, mon bellu' ta' cokop." Ngallè polè ka kè sèttong, adâ' cokop. Pas manamoy ka Kè Samsuddin santrèna Syaikhona Kholil nèka. Pas atanya, "Kèyaè, ghulâ atanya ka kèyaè laènna nèka, pè' kurban nèka ta' cokop èkabelluwi. Jhâ' dhi' ghulâ sapèna lempo pas èkabelluwi ta' cokop. Torè ghulâ akurbana ka sampèyan sapè nèka. Cokop kèra-kèra?" Kè Samsuddin pas ajâwâb, "Apana polè lempo, Ka'? Makè koros èkabelluwi cokop, jâ." "Masa'?" "Èngghi." Oh, èbâghi sapèna, ta' pas ontong ollè sapè Kè Samsuddin nèka. Sè laèn ta' ollè sapè, Kè Samsuddin nèka ollè kadhibi'. Akhèrra, "Torè, torè. Sèrè sè nyamana sè èkurbanè nèk, kurbanè nyamana sèra'an." Tolès bi' Kè Samsuddin, tolès. Bellu'. Panè tolès, sèra'an orèngnga. Nèka kèyaè, nèka kèyaè, nèka kèyaè. Adhu, nèserraghi ana'na sè nè'-kènè' nèka. Anapa? Yâ, kurban nèka kan budiyân ètompa' neng mahsyar nèka. Shiratal mustaqim sapèna ètompa'. Sè nèser ana'na sè palèng kènè' sè èyembhân nèka. Anapa, Kèyaè? Sè ongghâ tako' ta' ongghâ dhâggi' ghun. Oh, sè nèka, Kè. Cècèr ana' ghulâ. Yâ, mon ongghâ budiyân ta' bisa sè kènè' nèka ghi-naghin cècèr. Bâh, terro ta' cècèr dâ' remma, Kèyaè? Pola nyarèyaghi dhâ-kondhâk nèka untuk kanongko'an. Napa, Kèyaè? Mellèyaghi embi' tung, Kèyaè. Oh, èngghi, Kèyaè, daripada cècèr ana' ghulâ, Kèyaè. Mellèyaghi embi' tung. Aslina kan padâ bân sè adâ'ân hokom mereka. Padâ kèng carana madâpa' laèn. Mangkana mon alabân masyarakat nèka ta' nèng ra-ghâra ghâllu, Bu. Èngghi. Mon alabân ka tatangghâ nèka ta' mon è roma. Dhâddhi, kodhu bâdâ mes-lemmes sakassa'. Apa napa? Ta' ètarèma tor kadhâng, meskipun sè èpadâpa' bhendher, kèng mon carana kalèro bisa ta' dâpa'. Dâpa' dâmma Kè Lessap èlang rè. Pon, terros, terros Kè Lessap bi. Wah. Kita anyanyi. Sapa andi' binè jâ, Ka'? Ghibâ molè kadâ', ghibâ molè kadâ', Ka'. Nah. Oh, Bu' Kalèbun. Enjâ'. Sapora, Pak, Bu', sapora, salah, Ka'. Punten. Enjâ', enjâ', dâgghi' engko' adâ'. Punten, punten. Èngghi anyanyi ghulâ dâgghi', anyanyi. Anyanyi ghulâ. Ta' langkong, Pak, Bu', nèngghi sapora. Nyangghu rajina rèng biyasa bi' ghulâ èngghi. Enjâ' mending Kalèbun bebas dâ' remma. Apa? Apa ghu'-lagghu' mon nemmo janda dinna' sè ngèbâ kaka kan ghi' bâghi ka Kalèbun. Ya. Èngghi anyanyi marèna ghulâ. Tinggal request, napa minta lagu lawas, lagu anyar, napa minta lagu barat. Bo, dâri sapora kabbhi, nah. Pon. Dhâddhi Kè Lessap nèka, polana nyaraddhin bânnya' tamoyya, bânnya' tamoyya, pas èjâgâ bi' Rato Sosrodiningrat. Èjâgâ, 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 pas tempat nèka ènyamaè Pajâgân mangkèn, Pajâgân Bhângkalan. Polana èjâgâ, Kè Lessap nèka ta' senneng, Ka'. Ta' senneng. Akhèrra Kè Lessap nèka dâri Bhângkalan. Pas ngallè ka bun tèmor, Bu. Ngallè ka bun tèmor. È bun mor dâjâ kanto nè, pas bâdâ sèttong ghuwâ. Ghi, nyamana Pajundhân. Pas atapa Kè Lessap nèka. È Pajundhân nèka ataonan. Onèng Pajundhân, ghi? Pajundhân. Dhâddhi Kè Lessap nèka pas atapa è Pajundhân nèka lho, dâri bun bârâ', buru ka bun tèmor, majâu dâri rato. Anapa? Polana èjâgâ. Ta' kasokan Kè Lessap. Akhèrra pas bâdâ è Ghunong Pajundhân nèka pas atapa. Ataonan, pas è Pajundhân nèka pas andi' sèttong ghâman nyamana Kodhi' Carangcang nyamana. Dhâddhi sè è Pajundhân nèka Kè Lessap pas andi' ghâman nyamana Kodhi' Carangcang. Sè Kodhi' Carangcang sè ollè è Pajundhân nèka, nèka mon acaroka bân orèng Kè Lessap, Kè Lessap ta' osa mangkat. Todhi'na nèka èocol, entar dhibi', matè'è dhibi', abâli polè todhi' nèka. Dhâddhi Kè Lessap nèka marè atapa è Pajundhân nèka pas ollè nèka, jân saktè. Lha, Kè Lessap kapan saktè nèko ta' pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Kapan saktè pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Lambâ' karo kèng ghi' nyaraddhin, ten karo kèng bânnya' tamoyya, ta' endâ' èjâgâ. Kapan èberri' kakowadhân atamba, atapa è Pajundhân pas ollè Kodhi' Carangcang nè, akhèrra pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Kè Lessap nèko pas ka tèmor, entar ka rato palèng tèmor. Rato palèng tèmor nèko pas ètangtang bi' Kè Lessap nèka. Rato nèka èperrangè bi' Kè Lessap, berhasil dikalahkan hanya dengan waktu satu malam. Sangèneppan, sangèneppan ko samalem, sangènep. Akhèrra rato sè palèng tèmor nèka pas ènyamaè Sangènep. Sampè' mangkèn pas terkenal kalabân Kabupaten Sumenep. Taon dâteng, ta' ènggi? Sampèyan sè entar, ontong. Apa napa? Karena kalabân semangat è awwal taon ibadah kadhi mangkèn, ka'dinto insyaallah bhâkal tafa'ulan. Salama sataon sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang alako ta'at, bhâkal èpaghâmpang alako hijrah, bhâkal èpaghâmpang alako lan-jhâlân salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, jelas, jelas, ghi. Mangkana, tahun baru Islam nèka, torè kaulâ bân ajunan kalako ibadah ma'lè salama sataon kaulâ bân ajunan. Bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ghâmpang alako ta'at bân alako ibadah. Alhamdulillah, ajunan termasuk orèng sè èpèlè bi' Allah entar. Padahal sè hadir nèka cè' pon ghellâ' ma' kalèbunna kassa. Bâdâ tor kadhâng sè jhâuwân dâpa', sè semma'an èling-jhelling ta' èkatèla. Ènggi, kan? Ma' bisa èpèlè bi' Allah sampèyan èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Pon. Taon baru. Ngallè ka sè bâbâ'ân. Haul. Mayu pas molè. Lo' molè, sampèyan. Korang mayu. On korang mayu ka manto, fi, ana. Iyâ, ollè kita èbahas, Bu. Nèka kan Muharram marè èbahas satengnga jam la. Pas abahas Muharram satengnga jam, napa haul satengnga jam. Kan cokop sajjhâm. Mènta bârâmpa jam sampèyan? Bârâmpa? 2 jam. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel mon 2 jam, Bu. Mon orèng ta' èbâghi ambu sakalè, nyangghu-ngangghuy solar ghulâ ghi. Jhâ' ghulâ ngangghuy la'ang. Pon, mangkèn haul. Berbicara haul, haul nèka adu'aaghi, hadirin. Du'a nèka bâdâ du'ana ana' ka rèng towa, bâdâ du'ana orèng towa ka ana'. Ngghi? Ketika sareng ulama diteliti, ternyata antara du'a ana' ka rèng towa bân du'ana orèng towa ka ana', ka'dinto kalimat hadissa ta' padâ. Dhâddhi, redaksi hadis yang menerangkan du'ana ana' ka rèng towa bân du'ana rèng towa ka ana', ka'dinto ta' padâ. Napa sè ta' padâ? Sanèka. Ketika Nabi Muhammad abahas mas'ala du'ana ana' ka rèng towa, conto neng sèttong hadis, Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin shalihin yad'u lahu." Mon manossa matè, sadhâjâ amal la pegghâ' kacuali bâdâ tello' sè lo' pegghâ'. Sè partama, shadaqatin jariyah. Ca'èpon ulama ahli hadis, al-waqfu, waqaf nga' masjid nè. Otabâ sè nyombhâng ka masjid, nyombhâng karpet, nyombhâng semmen, nyombhâng keramik, nyombhâng kaca, nyombhâng lako. Masjid èangghuy ibadah, masjid èangghuy Jum'at, ghânjhârân aghili ka sè nyombhâng. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè manfaat. Kèyaè molang, ghuru molang, ghuru wafat. Maka dhâri santrè sè ngamallaghi èlmo, aghili ghânjhârânna ka kèyaè, meskipun ta' èkhosos, napa-napa polè èkhosos. Sè nomer tello', au waladin sholihin yad'u lahu. Otabâ na' poto soleh, na' poto soleh nèka yad'u lahu. Nèka ca'èpon ulama ahli hadis ngangghuy lahu. Mè' ngangghuy lahu, karna huruf ngejjhir lam bân ala nèka ma'nana ta' padâ. Mon lam nèka mempunyai faidah manfaat. Artèna ca'èpon ulama ahli hadis, du'ana ana' nèka sè mandhi ka rèng towa, mon ana' nèka adu'a bhâghus, mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, du'ana ta' kèra dâpa'. Kèng mon ana' adu'a bhâghus ka rèng towa, du'ana bi' Allah langsung ètarèma. Jelas? Sabhâligghâ, ketika abahas du'ana rèng towa ka ana', huruf marènta ngejjhir ngangghuy ala. Buktèna, Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aul walidi ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatihi." Bânnè li ummatihi, tapè ala ummatihi. Ala nèka ca'èpon ahli nahwu, andi' faidah malarat otabâ mosaqqo otabâ ta' saè. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana nabbhi ala ummatihi, malarat attas ommaddhâ. Artèna, mon ana' ka rèng towa sè mandhi mon adu'aaghi bhâghus, kèng mon rèng towa ka ana' sè mandhi mon rèng towa nèka adu'aaghi jhubâ'. Jelas? Mangkana tè-ngatè, Bu. Sampèyan makè pegghel dâ' remma, lebbi ka pottrana sampèyan, sènga' jhâ' sampè' kalowar kalimat jhubâ'. Napa-napa polè sampèyan kèng adu'a, ta' adu'a kèng ngoca', "Kakè, Cong, pacè' malar dhâddhi apa? Sènga' calaka'." Tè-ngatè. Al-bala muwakkalun bil mantiq. Bânnya' ana' nèka cobâ ghârâ-ghârâ rèng towa ngoca' ta' sadar. Ollè pegghel jhâ' sampèyan manossa. Kèng makè pegghel, cokop è atè jhâ' sampè' kalowar ka lèsan. Karna mon parkara jhubâ' kalowar ka lèsan, tomèbâ ka pottrana sampèyan. Ta' padâ bân du'a bhâghus. Nabbhi bân Rasul nèka andi' du'a mandhi ka ommaddhâ. Kèng sè mandhi mon adu'a jhubâ'. Nabbhi Nuh ka'dinto ngajhâk ommaddhâ maso' Islam. 800 taon ka'dinto ollè orèng nèng 80, Bu. Ollè orèng nèng 80. Mara, berarti kan 10 taon ollè sèttong. Mon teppa' ka rèng kanto, pas ngajhâk 10 taon ollè sèttong, yâ la ambu bâdâ nabbhi. Nemmen bhâko bhâi. 10 taon ollè orèng sèttong, Bu. Ya Allah, cè' rèngan mangkèn. Wah, ta' èterrossaghi na bahaya. Anta kok èlaporraghi ka polisi. Pon, jelas, jelas. Dhâddhi, akhèrra Nabbhi Nuh adu'a. Pagghun, Ka', ta' atamba. ta' noro', pagghun ta' atamba. Akhèrra bi' Nabbhi Nuh pas èobâ du'ana. Sè èdu'aaghi anyo'on salamet ka Allah, ro, pas èobâ. "Ya Allah, pola ta' ghellem salamet ommat kaulâ la pas pacalaka bhâi." Bherri'i banjir marè, langsung èro aghâbây kapal, Ka'. Dhâddhi mon adu'a bhâghus, bâdâ prosessa. Kèng mon adu'a jhubâ' langsung èsembhâdhâni. Nèka du'ana Nabbhi dâ' ka ommaddhâ. Padâ bân du'ana rèng seppo dâ' ka ana' poto. Rèng towa mon adu'a bhâghus ka ana', mon terro mandiyâ, kodhu bâdâ ghândhènganna. Tèngghu bi' sampèyan, mon bâdâ na'-kana' sukses, mon bâdâ na'-kana' hebat, tèngghu rèng towana. Salaèn ahli adu'a, pastè andi' keistimewaan. Mungkin ahli apasa, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli sodako. Dhâddhi du'a bhâghus rèng towa ka ana' nèka sè mandiyâ nangghing bâdâ ghândhènganna. Imma ahli dzikir, imma rèng towana ahli ngajhi Qur'an, imma rèng towana ahli jâgâ malem, imma rèng towana lambâ', baru du'a bhâghus ka ana' nèka mandi. Kèng mon adu'a jhubâ' sampèyan, ta' osa ghândhèngèn, langsung ètarèma bi' Allah. Paham, paham, Bu'? Paham, Ka'? Mandhâr salametta, ghi? Mandhâr salametta. Dhâddhi, mon dhi' ana' ka rèng towa, bhâghus sè dâpa'. Mon jhubâ' ta' kèra dâpa'. Hadirin, dân kaulâ mangkèn acarèta. Pon, kèng nèka tutur tinolar. Carèta kopèng ka kopèng, lèsan ka lèsan, adâ' kètabbhâ. Jhâ' tèngghu neng Baijuri, tadâ' nèka. Kèng bi' dân kaulâ mangkèn ècarèta'aghi nèka sampèyan. Setuju? Setuju? Makè ta' setuju, apa ghuna carèta ghuna? Wah. Ya, mon pas kabbhi pan ngoca' ta' setuju, ngoca' ta' setuju, pas ètoro' kabbhi, ya ta' rè-marè pidato. Pon. Dhimèn è Bhângkalan, Ka'. Bâdâ sèttong orèng sè terkenal. Nyamana Kè Lèsap. Onèng Kè Lèsap? Bilâ temmo? Onèng èko, onèng èko, Bu'. Jhâ' kaulâ sè dhi Bhângkalan lo' tagebbhuk bisa arèng Mekkasèn bisa onèng ka Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka pottrana Raja Sosrodiningrat Bhângkalan. Keraton atau Raja Sosrodiningrat nèka andi' rajhi sè nomer duwâ' orèng Pocong. Orèng Pocong nèka è Bhângkalan nèka bâdâ dhisa, Ka', nyamana Dhisa Pocong. Dhisa Pocong nèka bâdâ è Kecamatan Traga, è Lao'na Mèra. Dhâddhi kassa' bâdâ kecamatan nyamana Kecamatan Traga. È Kecamatan Traga nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Dhisa Pocong. La Raja Sosrodiningrat nèka abinè sè nomer duwâ' orèng Pocong nè, mangkana sè binè' nèka pas terkenal kalabân sebbhudhân Nyai Pocong. Makamma mangkèn pagghun bâdâ è kassa'. Petilasannya tempat tapana bâdâ è Dhisa Pocong nèka. Andi' ana' lakè' pas èberri' nyama Kè Lèsap. Ngghi? Andi' nyama, andi' ana' lakè' ènyamaè Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka apèsa bân rato nèka, bân raja nèka apèsa neng-enneng bân embung è Dhisa Pocong. Kè Lèsap nèka molaè ghi' kènè' lebur atapa, lebur akat-tarakatan, maklum rèng kona hadirin, atapa atarakat. Atapa è ka'dimma Kè Lèsap nèka? Kè Lèsap nèka atapa è Ghunong Ghegger. Ghunong Ghegger nèka namèra ka dâjâ, Ka'. Ghegger. Mon è bârâ'ân Bâlighâ kassa', Ghighir. Dhâddhi bâdâ duwâ', bâdâ Ghunong Ghighir, bâdâ Ghunong Ghegger. Mon sè Ghegger namèra ka dâjâ, mon Ghunong Ghighir è bârâ'ân Bâlighâ. Mon sè ghighir malolo, rèya. Dhâddhi mon sè bârâ'ân Bâlighâ tè-jhâtè kassa' nyamana Ghunong Ghighir. Lebur atarakat, lebur atarakat, atapa-atapa. Kè Lèsap nèka ghu ta' pas bi' Allah èberri' keistimewaan bisa bâ-nambâi, bisa rat-nyaratè orèng. Akhèrra, Kè Lèsap nèka pas èpangghi bi' Keraton Bhângkalan jhâ' ahli bâ-nambâi orèng, pas èpanggil èghibâ dâ' ka Bhângkalan, hadirin. Èghibâ dâ' ka Bhângkalan. Ghi? Akhèrra èkapolong bi' Keraton Bhângkalan, kèng Keraton Bhângkalan Sosrodiningrat nèka ghi' ta' onèng jhâ' nèka pottrana. Ta' onèng. Nèka jhâ' pottrana ta' onèng. Kèng Kè Lèsap tao jhâ' nèka bapa'na tokang. Akhèrra, rammè tamoy è Bhângkalan, èkapolong bi' karaja'an, rammè tamoy, hadirin. Polana rammè-rammè tamoy bânnya', tamoy bânnya', tamoy bânnya', akhèrra bi' Bâlândhâ, Rato Bhângkalan nèka pas èhasut. Tè-ngatè kakè, Kè Lèsap jhuwa bânnya' orèngnga. Arè ghu'-lagghu' macem abronta' arèya. Macem kakè èpakala ghu'-lagghu'. Akhèrra Kè Lessep nèka bi' Rato Bhângkalan pas èjâgâ, hadirin. Tiap paddhu èjâgâ, èberri'i orèng sèyang malem, èjâgâ tako' Kè Lessep nèka memberontak. Mangkana tempat Kè Lessep sè neng-enneng nèka mangkèn è Bhângkalan pas ènyamaè Pajâgân. Dhâddhi è Bhângkalan bâdâ sèttong tempat nyamana Pajâgân, mè' ènyamaè Pajâgân, polana è tempat nèka tempat pajâgâ'ânna Kè Lessep sè èrato bi' Raja Sosrodiningrat, ngghi. Dhâddhi è Bhângkalan nèka bâdâ tempat nyamana Pajâgân, bâdâ tempat nyamana Pècènan. Pècènan nèka tempat tokona emmas mangkèn. Kala ènyamaè Pècènan, lambâ' kennengnganna Cèna. Dhâddhi ènyamaè Pacèna'an, pas terkenal kalabân Pècènan. Kèng makè Cèna lambâ' ghi' zamanna Syaikhona Kholil, ta'luk ka Syaikhona Kholil rèya. Mangkana lambâ' Cèna nèka toman sèttong bâkto, bâdâ rè' kalowargana matè, sè Cèna nèka. Pas acabis ka Syaikhona Kholil, "Kèyaè, kalowarga ghulâ bâdâ matè. Ghulâ mon ngatèla' rèng Islam matè, èentarè bi' sampèyan èbhâjângaghi, kan pas rammè tatangghâ mè' cè' leburrâ. Ta' langkong napa kalowarga ghulâ sè matè nèka bhâjângaghi, èko." Sementara è dâlem Islam, abhâjângaghi orèng kafir nèka ta' ollè. Abhâjângaghi orèng sè lo' Islam hokomma haram. Dâ' remma Syaikhona Kholil, yâ. Entar abhâjângaghi ta' ollè, ta' entar, budhu dhâggi' bân masyarakat Bhângkalan. Akhèrra Syaikhona Kholil pas ngondhâng sadhâjâ kèyaè Bhângkalan. "Hè, para kèyaè, noro' engko', yu. Bâdâ Cèna matè èro bhâjângaghi, mayu bhâjâng." Buh, ghetton kèyaè Bhângkalan. "Dâ' remma Syaikhona, jhâ' rèng matè Cèna pas èbhâjângaghina." Iyâ, polana sè ngajhâk Syaikhona noro', hadirin, noro'. Kapan dâpa' ka tempat èsadhiyâ'aghi mayyiddhâ. Syaikhona Kholil pas adhâbu, "Akomat, akomat kèyaè sèttong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sanèka. Pan marè akomat pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Anu, mayyiddhâ jâ' osong allè bâ' Kebun Tèmor." Iyâ, osong. Mayyiddhâ bâ' Kebun Tèmor. Ngimami Syaikhona. "Usolli fardaz zuhri arba'a raka'atin." Allahu Akbar. Abhâjâng dhuhur, Ka'. Abhâjâng dhuhur kabbhi bân kèyaè. Marè abhâjâng, kalowargana Cènana pas entar. "Kèyaè, jhâ' dhâng-ghâdhâng ghulâ makè Cèna. Ghulâ lo' cè' bhughângnga, yâ." "Anapa?" "Ghulâ ajhelling sè rèng Islam èbhâjângaghi, kassa' mayyiddhâ sè bâ' è adâ'â. Anapa dhing ana' ghulâ mè' sè bâ' è budi bi' sampèyan? Abâ, padâ terro salamet, coma ghi' dhi' ghulâ padâ terro maso' sowarghâ. Jhâ' dhâng-ghâdhâng makè ghulâ Cèna. Mè' pas sè bâ' è budi." Mèsem Syaikhona Kholil pas ajâwâb, "Oh, èngghi, Ka'. Rèng Islam kassa' kala èsabâ' è adâ' mayyiddhâ, kassa' polana ka jhâlânna sowarghâ la tokang. Dhâddhi èsabâ' è adâ' makè mangkat dhibi' lo' pa-apa. Mon Cèna nèka ghi' lo' tao, mangkana kodhu noro' bunte' bâdâ è budi dhâddhi." Akhèrra nèka ghi' sakèng dhâri pènterra, Ka'. Sakèng pènterra ulama lambâ' ghi' nga' nèka. Dhâddhi lo' dhâddhi lan-jhâlân budhu. Jhâ' sakènga ta' entar kan budhu nèka, èngghi kan? Mon èbhâjângaghi ongghu, kan pas budhu secara syariat. Iyâ entarè, tapè ta' budhu. Padâ bi' Kè Samsuddin Ombul. Syaikhona Kholil nèka andi' santrè nyamana Kè Samsuddin. Kè Samsuddin Ombul nèka wali. È bâktona Kè Samsuddin nèka bâdâ sèttong orèng akurbana. Akurbana. Kalowargana kabellu. Ana', eppa' bân embu', pas andi' ana', hadirin. Mènnem. Dhâddhi, bellu' eppa' bân embu', andi' sapè sèttong. Atakèn ka kèyaè, "Kèyaè, ghulâ terro akurbana. Kèng kalowarga ghulâ bellu'. Sapè sèttong cokop, ghi. Kèng sapèna lempo nèka. Cèpon ta' cokop. Kèng lempo nèka pola cokop." Ca'na kèyaè, "Yâ, ta' cokop makè lempo, Ka'. Cokop pètto' sapè nèka, mon bellu' ta' cokop." Ngallè polè ka kè sèttong, adâ' cokop. Pas manabi ka Kè Samsuddin santrèna Syaikhona Kholil nèka. Pas atanya, "Kèyaè, ghulâ atanya ka kèyaè laènna nèka, pè' kurban nèka ta' cokop èkabelluwi. Jhâ' dhi' ghulâ sapèna lempo pas èkabelluwi ta' cokop. Torè ghulâ akurbana ka sampèyan sapè nèka. Cokop kèra-kèra?" Kè Samsuddin pas ajâwâb, "Apana polè lempo, Ka'? Makè koros èkabelluwi cokop, jâ." Masa? Èngghi, oi, bâgi sapèna, ta' pas ontong ollè sapè Kè Samsuddin nèka. Sè laèn ta' ollè sapè, Kè Samsuddin nèka ollè kadhibi'. Akhèrra, torè, torè. Sèrè sè nyamana sè èkurbanè, kurbanè nyamana sèra'an. Tolès bi' Kè Samsuddin, tolès. Bellu'. Panè tolès, sèra'an orèngnga. Nèka kèyaè, nèka kèyaè, nèka kèyaè. Adhu, nèserraghi ana'na sè nè'-kènè' nèka. Anapa? Yâ, kurban nèka kan budiyân ètompa' neng mahsyar nèka. Shiratal Mustaqim sapèna ètompa'. Sè nèser ana'na sè palèng kènè' sè èemban nèka. Anapa, Kèyaè? Sè ongghâ tako' ta' ongghâ to, Kèyaè. Oh, sè nèka, Kèyaè. Cècèr ana' ghulâ. Yâ, mon ongghâ budiyân ta' bisa sè kènè' nèka ghi-naghi cècèr. Bâh, terro ta' cècèr dâ' remma, Kèyaè? Pola nyarèyaghi dhâ-kondhâk nèka untuk kanongko'an. Napa, Kèyaè? Mellèyaghi embi' tong, Kèyaè. Oh, èngghi, Kèyaè, daripada cècèr ana' ghulâ, Kèyaè. Mellèyaghi embi' tong. Aslina kan padâ bân sè adâ'ân hokom mereka. Padâ kèng carana madâpa' laèn. Mangkana mon alabân masyarakat nèka ta' nèng ra-ghârâ ghâllu, Bu. Èngghi. Mon alabân ka tatangghâ nèka ta' mon è roma. Dhâddhi, kodhu bâdâ mes-lemmes kassa'. Apa-napa? Ta' ètarèma tor kadhâng, meskipun sè èpadâpa' bhender, kèng mon carana kalèro bisa ta' dâpa'. Dâpa' dâmma Kè Lessap èlang, rè. Pon, terros, terros Kè Lessap, bi. Wah. Kita anyanyi. Sapa andi' binè jâ, Ka'? Ghibâ molè kadâ', ghibâ molè kadâ', Ka'. Nah. Oh, Bu' Kalèbun. Enjâ'. Sapora, Pak Bu', sapora, ta' la, Ka'. Punten. Enjâ', enjâ', dâgghi' engko' adâ'. Punten, punten. Èngghi anyanyi ghulâ dâgghi', anyanyi. Anyanyi ghulâ. Ta' langkong, Pak Bu', nèngghi sapora. Nyangko rajina rèng biyasa bi' ghulâ èngghi. Enjâ' mending Kalèbun bebas dâ' remma. Apa? Apa ghu'-lagghu' mon nemmo janda dinna' sè ngèbâ kaka kan ghi' bâghi ka Kalèbun. Ya. Èngghi anyanyi marèna ghulâ. Tinggal request, napa minta lagu lawas, lagu anyar, napa minta lagu barat. Bo, dhâri sapora kabbhi, nah. Pon. Dhâddhi Kè Lessap nèka, polana nyaraddhin bânnya' tamoyya, bânnya' tamoyya, pas èjâgâ bi' Rato Sosrodiningrat. Èjâgâ, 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 pas tempat nèka ènyamaè Pajâgân mangkèn, Pajâgân Bhângkalan. Polana èjâgâ, Kè Lessap nèka ta' senneng, Ka'. Ta' senneng. Akhèrra Kè Lessap nèka dâri Bhângkalan. Pas ngallè ka bun tèmor, Bu. Ngallè ka bun tèmor. È bun mor dâjâ kanto nè, pas bâdâ sèttong ghuwâ. Ghi, nyamana Pajundhân. Pas atapa Kè Lessap nèka. È Pajundhân nèka ataonan. Onèng Pajundhân, ghi? Pajundhân. Dhâddhi Kè Lessap nèka pas atapa è Pajundhân nèka lho, dâri bun bârâ', buru ka bun tèmor, majâu dâri rato. Anapa? Polana èjâgâ. Ta' kasokan Kè Lessap. Akhèrra pas bâdâ è Ghunong Pajundhân nèka pas atapa. Ataonan, pas è Pajundhân nèka pas andi' sèttong ghâman nyamana Kodhi' Carangcang nyamana. Dhâddhi sè è Pajundhân nèka Kè Lessap pas andi' ghâman nyamana Kodhi' Carangcang. Sè Kodhi' Carangcang sè ollè è Pajundhân nèka, nèka mon acaroka bân orèng Kè Lessap, Kè Lessap ta' osa mangkat. Todhi'na nèka èocol, entar dhibi', matè'è dhibi', abâli polè todhi' nèka. Dhâddhi Kè Lessap nèka marè atapa è Pajundhân nèka pas ollè nèka, jân saktè. Lha, Kè Lessap kapan saktè nèko ta' pas terro ngowasa'ana Madhurâ, Ka'. Kapan saktè pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Lambâ' karo kèng ghi' nyara tinten, karo kèng bânnya' tamoyya, ta' endâ' èjâgâ. Kapan èberri' kakowadhân atamba, atapa è Pajundhân pas ollè Kodhi' Carangcang nè, akhèrra pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Kè Lessap nèko pas ka tèmor, entar ka rato palèng tèmor. Rato palèng tèmor nèko pas ètangtang bi' Kè Lessap nèka. Rato nèka èperrangè bi' Kè Lessap, berhasil dikalahkan hanya dengan waktu satu malam. Sangèneppan, sangèneppan ko samalem, sangènep. Akhèrra rato sè palèng tèmor nèka pas ènyamaè Sangènep. Sampè' mangkèn pas terkenal kalabân Kabupaten Sumenep. Taon dâteng, ta' ènggi? Sampèyan sè entar, ontong. Apa napa? Karna kalabân semangat è awwal taon ibadah kadhi mangkèn, ka'dinto insyaallah bhâkal tafa'ulan. Salama sataon sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang alako ta'at, bhâkal èpaghâmpang alako hijrah, bhâkal èpaghâmpang alako lan-jhâlân salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, jelas, jelas, ghi. Mangkana, tahun baru Islam nèka, torè kaulâ bân ajunan kalako ibadah ma'lè salama sataon kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ghâmpang alako ta'at bân alako ibadah. Alhamdulillah, ajunan tamaso' orèng sè èpèlè bi' Allah entar. Padahal sè hadir nèka cè' pon ghellâ' ma' kalèbunna kassa. Bâdâ tor kadhâng sè jhâuwân dâpa', sè semma'an èling-jhelling ta' èkatèla. Ènggi, kan? Ma' bisa èpèlè bi' Allah sampèyan èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Pon. Taon baru. Ngallè ka sè bâbâ'ân. Haul. Mayu pas molè. Lo' molè, sampèyan. Korang mayu. On korang mayu ka manto, Fi. Ana. Iyâ, ollè kita èbahas, Bu. Ini kan Muharram marè bahas setengah jam lah. Pas abahas Muharram setengah jam, napa haul setengah jam? Kan cukup sejam. Mènta bârâmpa jam sampèyan? Bârâmpa? 2 jam. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel mondhut jhâmbhu. Mon orèng ta' èbâghi ambu sakalè, ngangghuy solar ghulâ ghi. Jhâ' ghulâ ngangghuy la'ang. Pon, mangkèn haul. Berbicara haul, haul nèka adu'aaghi, hadirin. Du'a nèka bâdâ du'ana ana' ka rèng towa, bâdâ du'ana orèng towa ka ana'. Ngghi? Ketika sareng ulama diteliti, ternyata antara du'a ana' ka rèng towa bân du'ana orèng towa ka ana', ka'dinto kalimat hadissa ta' padâ. Dhâddhi, redaksi hadis yang menerangkan du'ana ana' ka rèng towa bân du'ana rèng towa ka ana', ka'dinto ta' padâ. Napa sè ta' padâ? Sanèka. Ketika Nabi Muhammad abahas mas'ala du'ana ana' ka rèng towa, conto neng sèttong hadis, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin shalihin yad'u lahu." Mon manossa matè, sadhâjâ amalla pegghâ' kacuali bâdâ tello' sè lo' pegghâ'. Sè partama, shadaqatin jariyah. Ca'èpon ulama ahli hadis, al-waqfu, waqaf nga' masjid nè. Otabâ sè nyombhâng ka masjid, nyombhâng karpet, nyombhâng semmen, nyombhâng keramik, nyombhâng kaca, nyombhâng lako. Masjid èangghuy ibadah, masjid èangghuy Jum'at, ghânjhârân aghili ka sè nyombhâng. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè manfaat. Kèyaè molang, ghuru molang, ghuru wafat. Maka dhâri santrè sè ngamallaghi èlmo, aghili ghânjhârânna ka kèyaè, meskipun ta' èkhosos, napa-napa polè èkhosos. Sè nomer tello', au waladin shalihin yad'u lahu. Otabâ na' poto soleh. Na' poto soleh nèka yad'u lahu. Nèka ca'èpon ulama ahli hadis ngangghuy lahu. Mè' ngangghuy lahu, karna huruf ngejjhir lam bân ala nèka ma'nana ta' padâ. Mon lam nèka mempunyai faidah manfaat. Artèna ca'èpon ulama ahli hadis, du'ana ana' nèka sè mandhi ka rèng towa, mon ana' nèka adu'a bhâghus, mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, du'ana ta' kèra dâpa'. Kèng mon ana' adu'a bhâghus ka rèng towa, du'ana bi' Allah langsung ètarèma. Jelas? Sabhâligghâ, ketika abahas du'ana rèng towa ka ana', huruf marènta ngejjhir ngangghuy ala. Buktèna, Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aul walidi ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatihi." Bânnè li ummatihi, tapè ala ummatihi. Ala nèka ca'èpon ahli nahwu, andi' faidah malarat otabâ mosakkok otabâ ta' saè. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana nabbhi ala ummatihi, malarat attas ommaddhâ. Artèna, mon ana' ka rèng towa sè mandhi mon adu'aaghi bhâghus, kèng mon rèng towa ka ana' sè mandhi mon rèng towa nèka adu'aaghi jhubâ'. Jelas? Mangkana tè-ngatè, Bu. Sampèyan makè pegghel dâ' remma bi-lebbi ka pottrana sampèyan, sènga' jhâ' sampè' kalowar kalimat jhubâ'. Napa-napa polè sampèyan kèng adu'a, ta' adu'a kèng ngoca', "Kakè, Cong, pacè' malar dhâddhi apa? Sènga' calaka'." Tè-ngatè. Al-bala muwakkalun bil mantiq. Bânnya' ana' nèka cobâ ghârâ-ghârâ rèng towa ngoca' ta' sadar. Ollè pegghel jhâ' sampèyan manossa. Kèng makè pegghel, cokop è atè jhâ' sampè' kalowar ka lèsan. Karna mon parkara jhubâ' kalowar ka lèsan, tomèbâ ka pottrana sampèyan. Ta' padâ bân du'a bhâghus. Nabbhi bân Rasul nèka andi' du'a mandhi ka ommaddhâ. Kèng sè mandhi mon adu'a jhubâ'. Nabbhi Nuh ka'dinto ngajhâk ommaddhâ maso' Islam. 800 taon ka'dinto ollè orèng nèng 80, Bu. Ollè orèng nèng 80. Mara, berarti kan 10 taon ollè sèttong. Mon teppa' ka rèng kanto, pas ngajhâk 10 taon ollè sèttong, yâ la ambu bâdâ dhâddhi nabbhi. Nemmen bhâko bhâi. 10 taon ollè orèng sèttong, Bu. Ya Allah, cè' rèngan mangkèn. Bân ta' èterrossaghina bahaya. Anta ko' èlaporraghi ka polisi. Pon jelas, jelas. Dhâddhi, akhèrra Nabbhi Nuh adu'a. Pagghun, Ka', ta' atamba. Nabbhi Nuh adu'a malè ommatta noro', pagghun ta' atamba. Akhèrra bi' Nabbhi Nuh pas èobâ du'ana. Sè èdu'aaghi anyo'on salamet ka Allah ro, pas èobâ. "Ya Allah, pola ta' ghellem salamet ommat kaulâ la pas pacalaka bhâi. Bherri'i banjir marè." Langsung èro aghâbây kapal, Ka'. Dhâddhi mon adu'a bhâghus, bâdâ prosessa. Kèng mon adu'a jhubâ' langsung èsambhâdhâni. Nèka du'ana Nabbhi dâ' ka ommaddhâ. Padâ bân du'ana rèng seppo dâ' ka ana' poto. Rèng towa mon adu'a bhâghus ka ana', mon terro mandiyâ, kodhu bâdâ ghândhènganna. Tèngghu bi' sampèyan, mon bâdâ na'-kana' sukses, mon bâdâ na'-kana' hebat, tèngghu rèng towana. Salaèn ahli adu'a, pastè andi' keistimewaan. Mungkin ahli apasa, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli sodako. Dhâddhi du'a bhâghus rèng towa ka ana' nèka sè mandiyâ nangghing bâdâ ghândhènganna. Imma ahli dzikir, imma rèng towana ahli ngajhi Qur'an, imma rèng towana ahli jâgâ malem, imma rèng towana lambâ', baru du'a bhâghus ka ana' nèka mandi. Kèng mon adu'a jhubâ' sampèyan, ta' osa ghândhèngèn, langsung ètarèma bi' Allah. Paham, paham, Bu'? Paham, Ka'? Mandhâr salametta, ghi? Mandhâr salametta. Dhâddhi, mon andi' ana' ka rèng towa, bhâghus sè dâpa'. Mon jhubâ' ta' kèra dâpa'. Hadirin, dhân kaulâ mangkèn acarèta. Pon, kèng nèka tutur tinolar. Carèta kopèng ka kopèng, lèsan ka lèsan, adâ' kètabbhâ. Jhâ' tèngghu neng Baijuri, tadâ' nèka. Kèng bi' dhân kaulâ mangkèn ècarèta'aghina ka sampèyan. Setuju? Setuju? Makè ta' setuju apa ghuna carèta ghuna? Wah. Ya, mon pas kabbhi pan ngoca' ta' setuju, ngoca' ta' setuju, pas ètoro' kabbhi, ya ta' rè-marè pidato. Pon. Dhimèn è Bhângkalan, Ka'. Bâdâ sèttong orèng sè terkenal. Nyamana Kè Lèsap. Onèng Kè Lèsap? Bilâ temmo? Onèng èko, onèng èko, Bu'. Jhâ' ghulâ sè dâri Bhângkalan lo' tagebbhuk bisa rèng Mekkasèn bisa onèng ka Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka pottrana Raja Sosrodiningrat Bhângkalan. Karaton atau Raja Sosrodiningrat nèka andi' rajhi sè nomer duwâ' orèng Pocong. Orèng Pocong nèka è Bhângkalan nèka bâdâ dhisa, Ka', nyamana Dhisa Pocong. Dhisa Pocong nèka bâdâ è Kecamatan Traga, è Lao'na Mèra. Dhâddhi kassa' bâdâ kecamatan nyamana Kecamatan Traga. È Kecamatan Traga nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Dhisa Pocong. La Raja Sosrodiningrat nèka abinè sè nomer duwâ' orèng Pocong nè, mangkana sè binè' nèka pas terkenal kalabân sebbhudhân Nyai Pocong. Makamma mangkèn pagghun bâdâ è kassa'. Petilasannya, tempat tapana bâdâ è Dhisa Pocong nèka. Andi' ana' lakè' pas èberri' nyama Kè Lèsap. Ngghi? Andi' nyama, andi' ana' lakè' ènyamaè Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka apèsa bân rato nèka, bân raja nèka apèsa neng-enneng bân embung è Dhisa Pocong. Kè Lèsap nèka molaè ghi' kènè' lebur atapa, lebur akat-trakatan, maklum rèng kona hadirin, atapa atrakat. Atapa è ka'dimma Kè Lèsap nèka? Kè Lèsap nèka atapa è Ghunong Ghegger. Ghunong Ghegger nèka namèra kadhâjâ, Ka'. Ghegger. Mon è bârâ'ân Bâlighâ kassa', Ghighir. Dhâddhi bâdâ duwâ', bâdâ Ghunong Ghighir, bâdâ Ghunong Ghegger. Mon sè Ghegger namèra kadhâjâ, mon Ghunong Ghighir è bârâ'ân Bâlighâ. Mon sè ghighir malolo, rèya. Dhâddhi mon sè bârâ'ân Bâlighâ tè-jhâtè kassa' nyamana Ghunong Ghighir. Lebur atrakat, lebur atrakat, atapa-atapa. Kè Lèsap nèka ghu ta' pas bi' Allah èberri' keistimewaan bisa bâ-nambâi, bisa rat-nyaratè orèng. Akhèrra, Kè Lèsap nèka pas èpangghi bi' Karaton Bhângkalan, jhâ' ahli bâ-nambâi orèng, pas èpanggil èghibâ dâ' ka Bhângkalan, hadirin. Èghibâ dâ' ka Bhângkalan. Ghi? Akhèrra èkapolong bi' Karaton Bhângkalan, kèng Karaton Bhângkalan Sosrodiningrat nèka ghi' ta' onèng jhâ' nèka pottrana. Ta' onèng. Nèka jhâ' pottrana ta' onèng. Kèng Kè Lèsap tao jhâ' nèka bapa'na tokang. Akhèrra, rammè tamoy è Bhângkalan, èkapolong bi' karaja'an, rammè tamoy, hadirin. Polana rammè-rammè tamoy bânnya', tamoy bânnya', tamoy bânnya', akhèrra bi' Bâlândhâ, Rato Bhângkalan nèka pas èhasut. Tè-ngatè kakè. Kè' lessap jhuwa bânnya' orèngnga. Arè ghu'-lagghu' macem abronta' arèya. Macem kakè èpakala ghu'-lagghu'. Akhèrra Kè' Lessap nèka bi' Rato Bhângkalan pas èjâgâ, hadirin. Tiap paddhu èjâgâ, èberri'i orèng sèyang malem, èjâgâ tako' Kè' Lessap nèka memberontak. Mangkana tempat Kè' Lessap sè neng-enneng nèka mangkèn è Bhângkalan pas ènyamaè Pajâgân. Dhâddhi è Bhângkalan bâdâ sèttong tempat nyamana Pajâgân, mè' ènyamaè Pajâgân, polana è tempat nèka tempat pajâgâ'ânna Kè' Lessap sè èrato bi' Raja Sosrodiningrat, ngghi. Dhâddhi è Bhângkalan nèka bâdâ tempat nyamana Pajâgân, bâdâ tempat nyamana Pecènan. Pecènan nèka tempat tokona emmas mangkèn. Kala ènyamaè Pecènan, lambâ' kennengnganna cèna. Dhâddhi ènyamaè Pacèna'an, pas terkenal kalabân Pecènan. Kèng makè cèna lambâ' ghi' zamanna Syaikhona Kholil, ta'luk ka Syaikhona Kholil rèya. Mangkana lambâ' cèna nèka toman sèttong bâkto, bâdâ rè' kalowargana matè, sè cèna nèka. Pas acabis ka Syaikhona Kholil, "Kèyaè, kalowarga ghulâ bâdâ matè. Ghulâ mon ngatèla' rèng Islam matè èentarè bi' sampèyan èbhâjângaghi kan pas rammè tatangghâ mè' cè' lebura. Ta' langkong napa kalowarga ghulâ sè matè nèka bhâjângaghi, èko." Sementara è dâlem Islam, abhâjângaghi orèng kafir nèka ta' ollè. Abhâjângaghi orèng sè lo' Islam hokomma haram. Dâ' remma Syaikhona Kholil, yâ. Entar abhâjângaghi ta' ollè, ta' entar, budhu dhâggi' bân masyarakat Bhângkalan. Akhèrra Syaikhona Kholil pas ngondhâng sadhâjâ kèyaè Bhângkalan. "Hè, para kèyaè, noro' engko', yu. Bâdâ cèna matè èro bhâjângaghi, mayu bhâjâng." Wuh, getton kèyaè Bhângkalan. "Dâ' remma Syaikhona, jhâ' rèng matè cèna pas èbhâjângaghina." Iyâ, polana sè ngajhâk Syaikhona noro', hadirin, noro'. Kapan dâpa' ka tempat èsadhiyâ'aghi mayyiddhâ. Syaikhona Kholil pas adhâbu, "Akomat, akomat kèyaè sèttong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sanèka. Pan marè akomat pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Anu, mayyiddhâ jâ' osong allèbâ Kebun Tèmor." Iyâ, osong. Mayyiddhâ bâ' Kebun Tèmor. Ngimami Syaikhona. "Usolli fardaz zuhri arba'a raka'atin." Allahu Akbar. Abhâjâng dhuhur, Ka'. Abhâjâng dhuhur kabbhi bân kèyaè. Marè abhâjâng, kalowargana cènana pèntar. "Kèyaè, jhâ' dhâng-ghâdhâng ghulâ makè cèna. Ghulâ lo' cè' bhughângnga, yâ." "Anapa?" "Ghulâ ajhelling sè rèng Islam èbhâjângaghi kassa' mayyiddhâ sè bâ' è adâ'â. Anapa dhing ana' ghulâ mè' sè bâ' è budi bi' sampèyan? Abâ, padâ terro salamet, makè dhi' ghulâ padâ terro maso'a sowarghâ. Jhâ' dhâng-ghâdhâng makè ghulâ cèna. Mè' pas sè bâ' è budi." Mèsem Syaikhona Kholil pas ajâwâb, "Oh, èngghi, Ka'. Rèng Islam kassa' kala èsabâ' è adâ' mayyiddhâ, kassa' polana ka jhâlânna sowarghâ la tokang. Dhâddhi èsabâ' è adâ' makè mangkat dhibi' lo' pa-apa. Mon cèna nèka ghi' lo' tao, mangkana kodhu noro' bunte' bâdâ è budi, dhâddhi." Akhèrra nèka ghi' sakèng dhâri pènterra, Ka'. Sakèng pènterra ulama lambâ' ghi' nga' nèka. Dhâddhi lo' dhâddhi lan-jhâlân budhu. Jhâ' sakènga ta' entar kan budhu nèka, èngghi kan? Mon èbhâjângaghi ongghu, kan pas budhu secara syariat. Iyâ entarè, tapè ta' budhu. Padâ bi' Kè Samsuddin Ombul. Syaikhona Kholil nèka andi' santrè nyamana Kè Samsuddin. Kè Samsuddin Ombul nèka wali. È bâktona Kè Samsuddin nèka bâdâ sèttong orèng akurbana. Akurbana. Kalowargana kabellu. Ana', eppa' bân embu' pas andi' ana', hadirin. Mènnem. Dhâddhi bellu' eppa' bân embu' andi' sapè sèttong. Atakèn ka kèyaè, "Kèyaè, ghulâ terro akurbana. Kèng kalowarga ghulâ bellu'. Sapè sèttong cokop, ghi. Kèng sapèna lempo nèka. Cèpon ta' cokop. Kèng lempo nèka pola cokop." Ca'na kèyaè, "Yâ, ta' cokop makè lempo, Ka'. Cokop pètto' sapè nèka, mon bellu' ta' cokop." Ngallè polè ka kèyaè sèttong, adâ' cokop. Pas manamoy ka Kè Samsuddin santrèna Syaikhona Kholil nèka. Pas atanya, "Kèyaè, ghulâ atanya ka kèyaè laènna nèka, pè' kurban nèka ta' cokop èkabelluwi. Jhâ' dhi' ghulâ sapèna lempo pas èkabelluwi ta' cokop. Torè ghulâ akurbana ka sampèyan sapè nèka. Cokop kèra-kèra?" Kè Samsuddin pas ajâwâb, "Apana polè lempo, Ka'? Makè koros èkabelluwi cokop, ghi." "Masa'?" "Èngghi." Oh, èbâghi sapèna, ta' pas ontong ollè sapè Kè Samsuddin nèka. Sè laèn ta' ollè sapè, Kè Samsuddin nèka ollè kadhibi'. Akhèrra, "Torè, torè. Sèrè sè nyamana sè èkurbanè nèka, kurbanè nyamana sèra'an." Tolès bi' Kè Samsuddin, tolès. Bellu'. Panè tolès, sèra'an orèngnga. Nèka kèyaè, nèka kèyaè, nèka kèyaè. Adhu, nèserraghi ana'na sè nè'-kènè' nèka. Anapa? Yâ, kurban nèka kan budiyân ètompa' neng mahsyar nèka. Shiratal Mustaqim sapèna ètompa'. Sè nèser ana'na sè palèng kènè' sè èemban nèka. Arapa, Kèyaè? Sè ongghâ tako' ta' ongghâ to, Kèyaè. Oh, sè nèka, Kèyaè. Cècèr ana' ghulâ. Yâ, mon ongghâ budiyân ta' bisa sè kènè' nèka ghi-naghi cècèr. Bâh, terro ta' cècèr dâ' remma, Kèyaè? Pola nyarèyaghi dhâ-kondhâk nèka untuk kanongko'an. Napa, Kèyaè? Mellèyaghi embi' tong, Kèyaè. Oh, èngghi, Kèyaè, daripada cècèr ana' ghulâ, Kèyaè. Mellèyaghi embi' tong. Aslina kan padâ bân sè adâ'ân hokomma rèya. Padâ kèng carana madâpa' laèn. Mangkana mon alabân masyarakat nèka ta' nèng ra-ghârâ ghâllu, Bu. Èngghi. Mon alabân ka tatangghâ nèka ta' monè roma. Dhâddhi, kodhu bâdâ mes-lemmes kassa'. Apa napa? Ta' ètarèma tor kadhâng, meskipun sè èpadâpa' bhender, kèng mon carana kalèro bisa ta' dâpa'. Dâpa' dâmma kè lessap èlang, rè. Pon, terros, terros kè lessap, bi. Wah. Kita anyanyi. Sapa andi' binè jâ, Ka'? Ghibâ molè kadâ', ghibâ molè kadâ', Ka'. Nah. Oh, Bu' Kalèbun. Enjâ'. Sapora, Pak Bun. Punten. Enjâ', enjâ', dâgghi' engko' adâ'. Punten, punten. Èngghi anyanyi ghulâ, dâgghi' anyanyi. Anyanyi ghulâ. Ta' langkong, Pak Bun, èngghi sapora. Nyangghu rajina rèng biyasa ghi ghulâ èngghi. Enjâ' mending Kalèbun bebas dâ' remma. Apa? Apa ghu'-lagghu' mon nemmo jhândhâ dinna' sè ngèbâ kaka kan ghi' bâghi ka Kalèbun. Ya. Èngghi anyanyi marèna ghulâ. Tinggal request, napa minta lagu lawas, lagu anyar, napa minta lagu barat. Bo, dâri sapora kabbhiyânna. Pon. Dhâddhi kè lessap nèka, polana nyaraddhin bânnya' tamoyya, bânnya' tamoyya, pas èjâgâ bi' Rato Sosrodiningrat. Èjâgâ, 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 pas tempat nèka ènyamaè Pajâgân mangkèn, Pajâgân Bhângkalan. Polana èjâgâ, kè lessap nèka ta' senneng, Ka'. Ta' senneng. Akhèrra kè lessap nèka dâri Bhângkalan. Pas ngallè ka bun tèmor, Bu. Ngallè ka bun tèmor. È bun mor dâjâ kanto nè, pas bâdâ sèttong ghuwâ. Ghi, nyamana Pajundhân. Pas atapa kè lessap nèka. È Pajundhân nèka ataonan. Onèng Pajundhân, ghi? Pajundhân. Dhâddhi kè lessap nèka pas atapa è Pajundhân nèka lho, dâri bun bârâ' buru ka bun tèmor, majâu dâri rato. Anapa? Polana èjâgâ. Ta' kasokan kè lessap. Akhèrra pas bâdâ è Ghunong Pajundhân nèka pas atapa. Ataonan, pas è Pajundhân nèka pas andi' sèttong ghâman nyamana Kodhi Carangcang nyamana. Dhâddhi sè è Pajundhân nèka kè lessap pas andi' ghâman nyamana Kodhi Carangcang. Sè Kodhi Carangcang sè ollè è Pajundhân nèka, nèka mon acaroka bân orèng kè lessap, kè lessap ta' osa mangkat. Todhi'na nèka èocol, entar dhibi', matè'è dhibi', abâli polè todhi' nèka. Dhâddhi kè lessap nèka, marè atapa è Pajundhân nèka pas ollè nèka, jân saktè. Lha, kè lessap kapan saktè nèko ta' pas terro ngowasa'ana Madhurâ, Ka'. Kapan saktè pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Lambâ' karo kèng ghi' nyaraddhin, ten karo kèng bânnya' tamoyya, ta' endâ' èjâgâ. Kapan èberri' kakowadhân atamba, atapa è Pajundhân pas ollè Kodhi Carangcang nè, akhèrra pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Kè lessap nèko pas ka tèmor, entar ka rato palèng tèmor. Rato palèng tèmor nèko pas ètangtang bi' kè lessap nèka. Rato nèka èperrangè bi' kè lessap, berhasil dikalahkan hanya dengan waktu satu malam. Sangèneppan, sangèneppan ko samalem, sangènep. Akhèrra rato sè palèng tèmor nèka pas ènyamaè Sangènep. Sampè' mangkèn pas terkenal kalabân Kabupaten Sumenep. Taon dâteng, ta' ènggi? Sampèyan sè entar, ontong. Apa napa? Karna kalabân semangat è awwal taon ibadah kadhi mangkèn, ka'dinto insyaallah bhâkal tafa'ulan. Salama sataon sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang alako ta'at, bhâkal èpaghâmpang alako hijrah, bhâkal èpaghâmpang alako lan-jhâlân salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, jelas, jelas, ghi. Mangkana, tahun baru Islam nèka, torè kaulâ bân ajunan kalako ibadah ma'lè salama sataon kaulâ bân ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ghâmpang alako ta'at bân alako ibadah. Alhamdulillah, ajunan tamaso' orèng sè èpèlè bi' Allah entar. Padahal sè hadir nèka cè' pon ghellâ' ma' kalèbunna kassa. Bâdâ tor kadhâng sè jhâuwân dâpa', sè semma'an èling-jhelling ta' èkatèla. Ènggi, kan? Ma' bisa èpèlè bi' Allah sampèyan èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Pon. Taon baru. Ngallè ka sè bâbâ'ân. Haul. Mayu pas molè. Lo' molè, ya. Korang mayu. On korang mayu ka manto, bi', ana. Iyâ, ollè kita èbahas, Bu. Kan Muharram marè bahas satengnga jam lah. Pas abahas Muharram satengnga jam, napa haul satengnga jam. Kan cokop sajjhâm. Mènta bârâmpa jam sampèyan? Bârâmpa? 2 jam. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel mon 2 jam, Bu. Mon orèng patè' bâgi ambu sakalè, ngangghuy solar ghulâ ghi. Jhâ' ghulâ ngangghuy la'ang. Pon, mangkèn haul. Berbicara haul, haul nèka adu'aaghi, hadirin. Du'a nèka bâdâ du'ana ana' ka rèng towa, bâdâ du'ana orèng towa ka ana'. Ngghi? Ketika sareng ulama diteliti, ternyata antara du'a ana' ka rèng towa bân du'ana orèng towa ka ana', ka'dinto kalimat hadissa ta' padâ. Dhâddhi, redaksi hadis yang menerangkan du'ana ana' ka rèng towa bân du'ana rèng towa ka ana', ka'dinto ta' padâ. Napa sè ta' padâ? Sanèka. Ketika Nabi Muhammad abahas mas'ala du'ana ana' ka rèng towa, conto neng sèttong hadis, Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin shalihin yad'u lahu." Mon manossa matè, sadhâjâ amalla pegghâ' kacuali bâdâ tello' sè lo' pegghâ'. Sè partama, shadaqatin jariyah. Ca'èpon ulama ahli hadis, al-waqfu, wakaf nga' masjid nè. Otabâ sè nyombhâng ka masjid, nyombhâng karpet, nyombhâng semmen, nyombhâng keramik, nyombhâng kaca, nyombhâng lako. Masjid èangghuy ibadah, masjid èangghuy Jum'at, ghânjhârân aghili ka sè nyombhâng. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè manfaat. Kèyaè molang, ghuru molang, ghuru wafat. Maka dhâri santrè sè ngamallaghi èlmo, aghili ghânjhârânna ka kèyaè, meskipun ta' èkhosos, napa-napa polè èkhosos. Sè nomer tello', au waladin shalihin yad'u lahu. Otabâ na' poto soleh, na' poto soleh nèka yad'u lahu. Nèka ca'èpon ulama ahli hadis ngangghuy lahu. Mè' ngangghuy lahu, karna huruf ngejjhir lam bân ala nèka ma'nana ta' padâ. Mon lam nèka mempunyai faidah manfaat. Artèna ca'èpon ulama ahli hadis, du'ana ana' nèka sè mandhi ka rèng towa, mon ana' nèka adu'a bhâghus, mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, du'ana ta' kèra dâpa'. Kèng mon ana' adu'a bhâghus ka rèng towa, du'ana bi' Allah langsung ètarèma. Jelas? Sabhâligghâ, ketika abahas du'ana rèng towa ka ana', huruf marè ta' ngejjhir ngangghuy ala. Buktèna, Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aul walidi ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatihi." Bânnè li ummatihi, tapè ala ummatihi. Ala nèka ca'èpon ahli nahwu, andi' faèda malarat otabâ mosakkok otabâ ta' saè. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana Nabbhi ala ummatihi, malarat attas ommaddhâ. Artèna, mon ana' ka rèng towa sè mandhi mon adu'aaghi bhâghus, kèng mon rèng towa ka ana' sè mandhi mon rèng towa nèka adu'aaghi jhubâ'. Jelas? Mangkana tè-ngatè, Bu. Sampèyan makè pegghel dâ' remma, lebbi-lebbi ka pottrana sampèyan, sènga' jhâ' sampè' kalowar kalimat jhubâ'. Napa-napa polè sampèyan kèng adu'a, ta' adu'a kèng ngoca', "Kakè, Cong, pacè' malarat dhâddhi apa? Sènga' calaka'." Tè-ngatè. Al-bala muwakkalun bil mantiq. Bânnya' ana' nèka cobâ ghârâ-ghârâ rèng towa ngoca' ta' sadar. Ollè pegghel jhâ' sampèyan manossa. Kèng makè pegghel, cokop è atè jhâ' sampè' kalowar ka lèsan. Karna mon parkara jhubâ' kalowar ka lèsan, tomèbâ ka pottrana sampèyan. Ta' padâ bân du'a bhâghus. Nabbhi bân Rasul nèka andi' du'a mandhi ka ommaddhâ. Kèng sè mandhi mon adu'a jhubâ'. Nabbhi Nuh ka'dinto ngajhâk ommaddhâ maso' Islam. 800 taon ka'dinto ollè orèng nèng 80, Bu. Ollè orèng nèng 80. Mara, berarti kan 10 taon ollè sèttong. Mon teppa' ka rèng kanto pas ngajhâk 10 taon ollè sèttong, yâ la ambu bâdâ dhâddhi nabbhi. Nemmen bhâko bhâi. Kala ollè orèng sèttong. Ho. Ya Allah, cè' rèngan mangkèn. Bân ta' èterrossaghina bahaya. Anta kok èlaporraghi ka polisi. Pon jelas, jelas. Dhâddhi, akhèrra Nabbhi Nuh adu'a. Pagghun, Ka', ta' atamba. Nabbhi Nuh adu'a malè ommaddhâ noro', pagghun ta' atamba. Akhèrra bi' Nabbhi Nuh pas èobâ du'âna. Sè èdu'aaghi anyo'on salamet ka Allah ro, pas èobâ. "Ya Allah, pola ta' ghellem salamet ommat kaulâ la pas pacalaka bhâi. Bherri'i banjir marè." Langsung èro aghâbây kapal, Ka'. Dhâddhi mon adu'a bhâghus, bâdâ prosessa. Kèng mon adu'a jhubâ' langsung èsembhâdhâni. Nèka du'âna Nabbhi dâ' ka ommaddhâ. Padâ bân du'âna rèng seppo dâ' ka na' poto. Rèng towa mon adu'a bhâghus ka ana', mon terro mandiyâ, kodhu bâdâ ghândhènganna. Tèngghu bi' sampèyan, mon bâdâ na'-kana' sukses, mon bâdâ na'-kana' hebat, tèngghu rèng towana. Salaèn ahli adu'a, pastè andi' keistimewaan. Mungkin ahli apasa, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli sodako. Dhâddhi du'a bhâghus rèng towa ka ana' nèka sè mandiyâ nangghing bâdâ ghândhènganna. Imma ahli dzikir, imma rèng towana ahli ngajhi Qur'an, imma rèng towana ahli jâgâ malem, imma rèng towana lambâ', baru du'a bhâghus ka ana' nèka mandi. Kèng mon adu'a jhubâ' sampèyan, ta' osa ghândhèngèn, langsung ètarèma bi' Allah. Paham, paham, Bu? Paham, Ka'? Mandhâr salametta, ghi? Mandhâr salametta. Dhâddhi, mon dhi' ana' ka rèng towa, bhâghus sè dâpa'. Mon jhubâ' ta' kèra dâpa'. Hadirin, dhân kaulâ mangkèn acarèta. Pon, kèng nèka tutur tinolar. Carèta kopèng ka kopèng, lèsan ka lèsan, adâ' kètabbhâ. Jhâ' tèngghu neng Baijuri, tadâ' nèka. Kèng bi' dhân kaulâ mangkèn ècarèta'aghi nèka sampèyan. Setuju? Setuju? Makè ta' setuju apa ghuna carèta ghuna? Wah. Ya, mon pas kabbhi pan ngoca' ta' setuju, ngoca' ta' setuju, pas ètoro' kabbhi, ya ta' rè-marè pidato. Pon. Dhimèn è Bhângkalan, Ka'. Bâdâ sèttong orèng sè terkenal. Nyamana Kè Lèsap. Onèng Kè Lèsap? Bilâ temmo? Onèng èko, onèng èko, Bu. Jhâ' ghulâ sè dhi Bhângkalan lo' tagebbhuk bisa arèng Mekkasèn bisa onèng ka Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka pottrana Raja Sosrodiningrat Bhângkalan. Karaton atau Raja Sosrodiningrat nèka andi' rajhi sè nomer duwâ' orèng Pocong. Orèng Pocong nèka è Bhângkalan nèka bâdâ dhisa, Ka', nyamana Dhisa Pocong. Dhisa Pocong nèka bâdâ è Kecamatan Traga, è Lao'na Mèra. Dhâddhi kassa' bâdâ kecamatan nyamana Kecamatan Traga. È Kecamatan Traga nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Dhisa Pocong. La Raja Sosrodiningrat nèka abinè sè nomer duwâ' orèng Pocong nè, mangkana sè binè' nèka pas terkenal kalabân sebbhudhân Nyai Pocong. Makamma mangkèn pagghun bâdâ è kassa'. Petilasannya, tempat tapana bâdâ è Dhisa Pocong nèka. Andi' ana' lakè' pas èberri' nyama Kè Lèsap. Ngghi? Andi' nyama, andi' ana' lakè' ènyamaè Kè Lèsap. Kè Lèsap nèka apèsa bân rato nèka, bân raja nèka apèsa neng-enneng bân embung è Dhisa Pocong. Kè Lèsap nèka molaè ghi' kènè' lebur atapa, lebur akat-trakatan, maklum rèng kona hadirin, atapa atrakat. Atapa è ka'dimma Kè Lèsap nèka? Kè Lèsap nèka atapa è Ghunong Ghegger. Ghunong Ghegger nèka namèra ka dâjâ, Ka'. Ghegger. Mon è bârâ'ân Bâlighâ kassa', Ghighir. Dhâddhi bâdâ duwâ', bâdâ Ghunong Ghighir, bâdâ Ghunong Ghegger. Mon sè Ghegger namèra ka dâjâ, mon Ghunong Ghighir è bârâ'ân Bâlighâ. Mon sè ghighir malolo, rèya. Dhâddhi mon sè bârâ'ân Bâlighâ tè-jhâtè kassa' nyamana Ghunong Ghighir. Lebur atrakat, lebur atrakat, atapa-atapa. Kè Lèsap nèka ghu ta' pas bi' Allah èberri' keistimewaan bisa bâ-nambâi, bisa rat-nyaratè orèng. Akhèrra, Kè Lèsap nèka pas èpangghi bi' Karaton Bhângkalan jhâ' ahli bâ-nambâi orèng, pas èpanggil èghibâ dâ' ka Bhângkalan, hadirin. Èghibâ dâ' ka Bhângkalan. Ghi? Akhèrra èkapolong bi' Karaton Bhângkalan, kèng Karaton Bhângkalan Sosrodiningrat nèka ghi' ta' onèng jhâ' nèka pottrana. Ta' onèng. Nèka jhâ' pottrana ta' onèng. Kèng Kè Lèsap tao jhâ' nèka bapa'na tokang. Akhèrra, Rammè tamoy è Bhângkalan, èkapolong bi' karaja'an, rammè tamoy, hadirin. Polana rammè-rammè tamoy bânnya', tamoy bânnya', tamoy bânnya'. Akhèr bi' Bâlândhâ, Rato Bhângkalan nèka pas èhasut. Tè-ngatè kakè. Kè' lessap jhuwa bânnya' orèngnga. Arè ghu'-lagghu' macem aberontak arèya. Macem kakè èpakala ghu'-lagghu'. Akhèrra Kè' Lessap nèka bi' Rato Bhângkalan pas èjâgâ, hadirin. Tiap paddhu èjâgâ, èberri'i orèng sèyang malem, èjâgâ tako' Kè' Lessap nèka memberontak. Mangkana tempat Kè' Lessap sè neng-enneng nèka mangkèn è Bhângkalan pas ènyamaè Pajâgân. Dhâddhi è Bhângkalan bâdâ sèttong tempat nyamana Pajâgân, mè' ènyamaè Pajâgân, polana è tempat nèka tempat pajâgâ'ânna Kè' Lessap sè èrato bi' Raja Sosrodiningrat, ngghi. Dhâddhi è Bhângkalan nèka bâdâ tempat nyamana Pajâgân, bâdâ tempat nyamana Pecènan. Pecènan nèka tempat tokona emmas mangkèn. Kala ènyamaè Pecènan, lambâ' kennengnganna cèna. Dhâddhi ènyamaè Pacèna'an, pas terkenal kalabân Pecènan. Kèng makè cèna lambâ' ghi' zamanna Syaikhona Kholil, ta'luk ka Syaikhona Kholil rèka. Mangkana lambâ' cèna nèka toman sèttong bâkto, bâdâ rè' kalowargana matè, sè cèna nèka. Pas acabis ka Syaikhona Kholil, "Kèyaè, kalowarga ghulâ bâdâ matè. Ghulâ mon ngatèla' rèng Islam matè èentarè bi' sampèyan èbhâjângaghi kan pas rammè tatangghâ mè' cè' lebura. Ta' langkong napa kalowarga ghulâ sè matè nèka bhâjângaghi, yâ, ko'." Sementara è dâlem Islam, abhâjângaghi orèng kafir nèka ta' ollè. Abhâjângaghi orèng sè lo' Islam hokomma haram. Dâ' remma Syaikhona Kholil, yâ. Entar abhâjângaghi ta' ollè, ta' entar, budhu dhâggi' bân masyarakat Bhângkalan. Akhèrra Syaikhona Kholil pas ngondhâng sadhâjâ kèyaè Bhângkalan. "Hè, para kèyaè, noro' engko', yu. Bâdâ cèna matè èro bhâjângaghi, mayu bhâjâng." Buh, ghetton kèyaè Bhângkalan. Dâ' remma Syaikhona, jhâ' rèng matè cèna pas èbhâjângaghina. Iyâ, polana sè ngajhâk Syaikhona noro', hadirin, noro'. Kapan dâpa' ka tempat èsadhiyâ'aghi mayyiddhâ. Syaikhona Kholil pas adhâbu, "Akomat, akomat kèyaè sèttong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sanèka. Pan marè akomat pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Anu, mayyiddhâ jâ' osong allè bâ' Kebun Tèmor." Iyâ, osong. Mayyiddhâ bâ' Kebun Tèmor. Ngimami Syaikhona. "Usolli fardaz zuhri arba'a raka'atin." Allahu Akbar. Abhâjâng dhuhur, Ka'. Abhâjâng dhuhur kabbhi bân kèyaè. Marè abhâjâng, kalowargana cènana pas entar. "Kèyaè, jhâ' dhâng-ghâdhâng ghulâ makè cèna. Ghulâ lo' cè' bhughângnga, yâ." "Anapa?" "Ghulâ ajhelling sè rèng Islam èbhâjângaghi kassa' mayyiddhâ sè bâ' è adâ'â." "Anapa dhing ana' ghulâ mè' sè bâ' è budi bi' sampèyan?" "Abâ, padâ terro salameddhâ makè dhi' ghulâ padâ terro maso'a sowarghâ. Jhâ' dhâng-ghâdhâng makè ghulâ cèna. Mè' pas sè bâ' è budi." Mèsem Syaikhona Kholil pas ajâwâb, "Oh, èngghi, Ka'. Rèng Islam kassa' kala èsabâ' è adâ' mayyiddhâ, kassa' polana ka jhâlânna sowarghâ la tokang. Dhâddhi èsabâ' è adâ' makè mangkat dhibi' lo' pa-apa. Mon cèna nèka ghi' lo' tao, mangkana kodhu noro' bunte' bâdâ è budi dhâddhi." Akhèrra nèka ghi' sakèng dhâri pènterra, Ka'. Sakèng pènterra ulama lambâ' ghi' nga' nèka. Dhâddhi lo' dhâddhi lan-jhâlân budhu. Jhâ' sakènga ta' entar kan budhu nèka, èngghi kan? Mon èbhâjângaghi ongghu, kan pas budhu secara syariat. Iyâ entarèn, tapè ta' budhu. Padâ bi' Kè Samsuddin Ombul. Syaikhona Kholil nèka andi' santrè nyamana Kè Samsuddin. Kè Samsuddin Ombul nèka wali. È bâktona Kè Samsuddin nèka bâdâ sèttong orèng akurbana. Akurbana. Kalowargana kabellu. Ana', eppa' bân embu' pas andi' ana', hadirin. Mènnem. Dhâddhi, bellu' eppa' bân embu' andi' sapè sèttong. Atakèn ka kèyaè, "Kèyaè, ghulâ terro akurbana. Kèng kalowarga ghulâ bellu'. Sapè sèttong cokop, ghi. Kèng sapèna lempo nèka." Cèpon ta' cokop. Kèng lempo nèka pola cokop. Ca'na kèyaè, "Yâ, ta' cokop makè lempo, Ka'. Cokop pètto' sapè nèka, mon bellu' ta' cokop." Ngallè polè ka kè sèttong, adâ' cokop. Pas manabi ka Kè Samsuddin santrèna Syaikhona Kholil nèka. Pas atanya, "Kèyaè, ghulâ atanya ka kèyaè laènna nèka, pè' kurban nèka ta' cokop èkabelluwi. Jhâ' dhi' ghulâ sapèna lempo pas èkabelluwi ta' cokop. Torè ghulâ akurbana ka sampèyan sapè nèka. Cokop kèra-kèra?" Kè Samsuddin pas ajâwâb, "Apana polè lempo, Ka'? Makè koros èkabelluwi cokop, jâ." "Masa'?" "Èngghi." Oh, èbâghi sapèna, ta' pas ontong ollè sapè Kè Samsuddin nèka. Sè laèn ta' ollè sapè, Kè Samsuddin nèka ollè kadhibi'. Akhèrra, "Torè, torè. Sèrè sè nyamana sè èkurbanè nèk, kurbanè nyamana sèra'an." Tolès bi' Kè Samsuddin, tolès. Bellu'. Panè tolès, sèra'an orèngnga. Nèka kèyaè, nèka kèyaè, nèka kèyaè. Adhu, nèserraghi ana'na sè nè'-kènè' nèka. Anapa? Yâ, kurban nèka kan budiyân ètompa' neng mahsyar nèka. Shiratal mustaqim sapèna ètompa'. Sè nèser ana'na sè palèng kènè' sè èyembhân nèka. Arapa, Kèyaè? Sè ongghâ tako' ta' ongghâ, ta' ghi' ghun. Oh, sè nèka, Kè. Cècèr ana' ghulâ. Yâ, mon ongghâ budiyân ta' bisa sè kènè' nèka ghi'-naghi' cècèr. Bâh, terro ta' cècèr dâ' remma, Kèyaè? Pola nyarèyaghi dhâ-kondhâk nèka untuk kanongko'an. Napa, Kèyaè? Mellèyaghi embi' tung, Kèyaè. Oh, èngghi, Kèyaè, daripada cècèr ana' ghulâ, Kèyaè. Mellèyaghi embi' tung. Aslina kan padâ bân sè adâ'ân hokomma rèya. Padâ kèng carana madâpa' laèn. Mangkana mon alabân masyarakat nèka ta' nèng ra-ghârâ ghâllu, Bu. Èngghi. Mon alabân ka tatangghâ nèka ta' mon è roma. Dhâddhi, kodhu bâdâ meslemmes kassa'. Apa napa? Ta' ètarèma tor kadhâng, meskipun sè èpadâpa' bhender, kèng mon carana kalèro bisa ta' dâpa'. Dâpa' dâmma kè' lessap mèlang rè. Pon, terros, terros kè' lessap bi. Woh. Kita anyanyi. Sapa andi' binè jâ, Ka'? Ghibâ molè kadâ', ghibâ molè kadâ', Ka'. Nah. Oh, Bu' Kalèbun. Enjâ'. Sapora, Pak, Bu', sapora, Ka'. Punten. Enjâ', enjâ', dâgghi' engko' adâ'. Punten, punten. Èngghi anyanyi ghulâ dâgghi', anyanyi. Anyanyi ghulâ. Ta' langkong, Pak, Bu', nèngghi sapora. Nyangghu rajina rèng biyasa bi' ghulâ èngghi. Enjâ' mon Kalèbun bebas dâ' remma. Apa? Apa ghu'-lagghu' mon nemmo janda dinna' sè ngèbâ kaka kan ghi' bâghi ka Kalèbun. Enjâ'. Èngghi anyanyi marèna ghulâ. Tinggal request, napa minta lagu lawas, lagu anyar, napa minta lagu barat. Bo, dâri sapora kabbhi, nah. Pon. Dhâddhi kè' lessap nèka, pola nyaraddhin bânnya' tamoyya, bânnya' tamoyya, pas èjâgâ bi' Rato Sosrodiningrat. Èjâgâ, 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 pas tempat nèka ènyamaè Pajâgân mangkèn, Pajâgân Bhângkalan. Polana èjâgâ, kè' lessap nèka ta' senneng, Ka'. Ta' senneng. Akhèrra kè' lessap nèka dâri Bhângkalan. Pas ngallè ka bun tèmor, Bu. Ngallè ka bun tèmor. È bun mor dâjâ kanto nè, pas bâdâ sèttong ghuwâ. Ghi, nyamana Pajundhân. Pas atapa kè' lessap nèka. È Pajundhân nèka ataonan. Onèng Pajundhân, ghi? Pajundhân. Dhâddhi kè' lessap nèka pas atapa è Pajundhân nèka lho, dâri bun bârâ', buru ka bun tèmor, majâu dâri rato. Anapa? Polana èjâgâ. Ta' kasokan kè' lessap. Akhèrra pas bâdâ è Ghunong Pajundhân nèka pas atapa. Ataonan, pas è Pajundhân nèka pas andi' sèttong ghâman nyamana Kodhi' Carangcang nyamana. Dhâddhi sè è Pajundhân nèka kè' lessap pas andi' ghâman nyamana Kodhi' Carangcang. Sè Kodhi' Carangcang sè ollè è Pajundhân nèka, nèka mon acaroka bân orèng kè' lessap, kè' lessap ta' osa mangkat. Todhi'na nèka èocol, entar dhibi', matè'è dhibi', abâli polè todhi' nèka. Dhâddhi kè' lessap nèka, marè atapa è Pajundhân nèka pas ollè nèka, jân saktè. Lha, kè' lessap kapan saktè nèko ta' pas terro ngowasa'ana Madhurâ, Ka'. Kapan saktè pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Lambâ' karo kèng ghi' nyaraddhin, ten karo kèng bânnya' tamoyya, ta' endâ' èjâgâ. Kapan èberri' kakowadhân atamba, atapa è Pajundhân pas ollè Kodhi' Carangcang nè, akhèrra pas terro ngowasa'ana Madhurâ. Kè' lessap nèko pas ka tèmor, entar ka rato palèng tèmor. Rato palèng tèmor nèko pas ètangtang bi' kè' lessap nèka. Rato nèka èperrangè bi' kè' lessap, berhasil dikalahkan hanya dengan waktu satu malam. Sangèneppan, sangèneppan ko samalem, sangènep. Akhèrra rato sè palèng tèmor nèka pas ènyamaè Sangènep. Sampè' mangkèn pas terkenal kalabân Kabupaten Sumenep. Taon dâteng, ta' ènggi? Sampèyan sè entar, ontong. Apa napa? Karna kalabân semangat è awwal taon ibadah kadhi mangkèn, ka'dinto insyaallah bhâkal tafa'ulan. Salama sataon sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang alako to'at, bhâkal èpaghâmpang alako hijrah, bhâkal èpaghâmpang alako lan-jhâlân salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, jelas, jelas, ghi. Mangkana, tahun baru Islam nèka, torè kaulâ bân ajunan kalako ibadah ma'lè salama sataon kaulâ bân ajunan. Bi' Allah èpadhâddhi orèng sè ghâmpang alako to'at bân alako ibadah. Alhamdulillah, ajunan tamaso' orèng sè èpèlè bi' Allah entar. Padahal sè hadir nèka cè' pon ghellâ' ma' kalèbunna kassa. Bâdâ tor kadhâng sè jhâuwân dâpa', sè semma'an èling-jhelling ta' èkatèla. Ènggi, kan? Ma' bisa èpèlè bi' Allah sampèyan èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Pon. Taon baru. Ngallè ka sè bâbâ'ân. Haul. Mayu pas molè. Lo' molèya, sampèyan. Korang mayu. Mon korang mayu ka manto, Fi, ana. Iyâ, pola kita èbahas, Bu. Nèka kan Muharram marè èbahas satengnga jam lah. Pas abahas Muharram satengnga jam, napa haul satengnga jam. Kan cokop sajjhâm. Mènta bârâmpa jam sampèyan? Bârâmpa? 2 jam. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel mon 2 jam, Bu. Mon orèng ta' èbâghi ambu sakalè, ngangghuy solar ghulâ. Jhâ' ghulâ ngangghuy la'ang. Pon, mangkèn haul. Berbicara haul, haul nèka adu'aaghi, hadirin. Du'a nèka bâdâ du'ana ana' ka rèng towa, bâdâ du'ana orèng towa ka ana'. Ngghi? Ketika sareng ulama diteliti, ternyata antara du'a ana' ka rèng towa bân du'ana orèng towa ka ana', ka'dinto kalimat hadissa ta' padâ. Dhâddhi, redaksi hadis yang menerangkan du'ana ana' ka rèng towa bân du'ana rèng towa ka ana', ka'dinto ta' padâ. Napa sè ta' padâ? Sanèka. Ketika Nabi Muhammad abahas mas'ala du'ana ana' ka rèng towa, conto neng sèttong hadis, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin shalihin yad'u lahu." Mon manossa matè, sadhâjâ amal la pegghâ' kacuali bâdâ tello' sè lo' pegghâ'. Sè partama, shadaqatin jariyah. Ca'èpon ulama ahli hadis, al-waqfu, waqaf nga' masjid nè. Otabâ sè nyombhâng ka masjid, nyombhâng karpet, nyombhâng semmen, nyombhâng keramik, nyombhâng kaca, nyombhâng lako. Masjid èangghuy ibadah, masjid èangghuy Jum'at, ghânjhârân aghili ka sè nyombhâng. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè manfaat. Kèyaè molang, ghuru molang, ghuru wafat. Maka dhâri santrè sè ngamallaghi èlmo, aghili ghânjhârânna ka kèyaè, meskipun ta' èkhosos, napa-napa polè èkhosos. Sè nomer tello', au waladin sholihin yad'u lahu. Otabâ na' poto soleh, na' poto soleh nèka yad'u lahu. Nèka ca'èpon ulama ahli hadis ngangghuy lahu. Mè' ngangghuy lahu, karna huruf ngejjhir lam bân ala nèka ma'nana ta' padâ. Mon lam nèka mempunyai faidah manfaat. Artèna ca'èpon ulama ahli hadis, du'ana ana' nèka sè mandhi ka rèng towa, mon ana' nèka adu'a bhâghus, mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, du'ana ta' kèra dâpa'. Kèng mon ana' adu'a bhâghus ka rèng towa, du'ana bi' Allah langsung ètarèma. Jelas? Sabhâligghâ, ketika abahas du'ana rèng towa ka ana', huruf marènta ngejjhir ngangghuy ala. Buktèna, Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aul walidi ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatihi." Bânnè li ummatihi, tapè ala ummatihi. Ala nèka ca'èpon ahli nahwu, andi' faidah malarat otabâ mosaqqo, otabâ